Ժամանակը եկած է, ուզենք սկսիլ այսօրուայ յայտագիրը։ Սաղմոս երգում կ'ըսէ. «Սպասելով սպասեցի Տէրոջը, ու ծռեցաւ ինծի ու լսեց իմ աղաղակս։ Եւ զիս կորստեան փոսէն, տղմալից կապէն հանեց։ Եւ ոտքերս վէմի վրայ ամրացուց ու քալուածքս հաստատեց։ Ու բերանս դրաւ նոր երգ մը, մեր Աստուծոյն գոհութիւնը։ Շատերը պիտի տեսնեն ու պիտի վախնան ու Տէրոջը պիտի յուսան։ Երանի այն մարդուն, որ իր յոյսը Տէրոջը վրայ կը դնէ»։ Այդ հաւատքով, այդ յոյսով, այդ ուրախութիւնով հաւաքուած ենք միասին, սպասելով կը սպասենք մեր Տէրոջը ներկայութեան եւ օգնութեան այս։ Բարի եկած էք Տէրոջը տունը, բարի եկած էք այսօրուայ ոգեկոչման այս հանդիսութեանը։ Ժամանակ պիտի տանք սկիզբի վայրկեան մը, լրջութեամբ ոտքի ելլելով եւ լռութեամբ, մտածումով, աղօթքով, մեր հոգիներուն պաստառներուն վրայ երեւակայելով այդ անձերը, այդ սիրելիները, որ մեզմէ առաջ գացին, եւ նաեւ խորհելով այդ վերապրողներուն մասին, որ մեզի հետ էին, տակաւին մեզի հետ են մինչեւ այսօր։ Ուրեմն, երբ այսպիսի առիթներով ժողովուրդը ոտքի կ'ելլէ, գլխիկոր, մէկ վայրկեան moment of silence կ'ըսէ։ Շատ անգամներ այդ 62 վայրկեանը շատ երկար կը թուի։ Ուրեմն, կիսուն, 42 վայրկեան վերջ արդէն կը վերջացնէ։ Բայց այս իրիկուն 62 վայրկեանը պիտի լռենք եւ աղօթենք միասին։ Եւ իրական խորհինք, մտածենք, աղօթենք, փառք տանք անոնց համար, որ մեզմէ առաջ գացին, եւ որմէ ետքը յայտագիրը պիտի շարունակենք։ Հիմա շատ լաւ ատեն ալ է, որ վստահ ընենք, որ մեր հեռախօսները կեցուցած ենք, անջատած ենք, որ ժողովի ատեն յայտագրին արդէն չխանգարուի։ Ոտք։ Ով Տէր, դուն մեզի պատսպարան եղար սերունդէ սերունդ։ Լեռներուն ծնելէն առաջ, երկրին ու երկրագունդին ստեղծուելէն առաջ, դարէ դար դուն Աստուած ես։ Ամէն։ Կրնաք նստիլ։ Քրիստոս կ'ապրի մեր մէջ, սիրելիներ, երբ կ'ըսէ, մեր հարց հաւատքը կ'ապրի, երգենք միասին երգ։ Սուրբ Գիրքէն պիտի ընթերցենք 124-րդ Սաղմոսը, եւ այս Սաղմոս յօրինողը կը յօրինէր այս տողերը, կը յիշէր այն բոլոր նիւթերը, որ իրենց ժողովուրդը մէջէն անցած էր, որ ինչպէս վտանգների առջեւ էին, բայց Տէրոջը խնամակալութիւնը եւ անոր հաւատարմութիւնը իրենց ազգը փրկեց։ Եւ կ'ուզենք նոյն հոգիով մենք Տէրոջը երթալ եւ մեր շնորհակալութիւնը մեր Հօր Աստուծոյ յայտնել։ Այսպէս կ'ըսէ. «Եթէ Տէրը մեզի հետ չըլլար», հիմա Իսրայէլը թող ըսէ, «Եթէ Տէրը մեզի հետ չըլլար, երբ մարդիկ մեր վրայ ելան, այն ատեն ողջ ողջ պիտի կլլէին մեզ։ Երբ անոնց բարկութիւնը մեր վրայ բորբոքած էր, այն ատեն ջուրերը մեզ պիտի ընկղմէին, հեղեղը մեր անձերուն վրայէն պիտի անցնէր, այն ատեն փրփրակ ջուրերը մեր անձերուն վրայէն պիտի անցնէին։ Օրհնեալ ըլլայ Տէրը, որ մեզ անոնց ակռաներուն գործ չտուաւ, մեր անձերը ճզղուկի պէս որսորդներու որոգայթէն ազատեց։ Որոգայթը կոտրուեցաւ ու մենք ազատեցանք։ Մեր օգնութիւնը Տէրոջը անունովն է, որ երկինք ու երկիրը ստեղծեց։ Օրհնեալ է մեր Աստուածը եւ փառքը իրեն կը մնայ։ Ամէն։ Աղօթենք։ Երկնաւոր Հայր, փառք կու տանք քեզի այս գեղեցիկ օրուան համար։ Կը խնդրենք, որ մեր հետը ըլլաս։ Heavenly Father, we praise you and we thank you for this beautiful evening. We come to you with contrite hearts, yet, Lord, with joyous spirits, we stand in front of you for this rich and wealthy heritage that we have. We thank you, Lord, for a million and a half martyrs that we're here to commemorate, that they're with you today and they're celebrating with us this evening. Prepare our hearts so we may hear your words and not leave here indifferent. In your powerful name we pray. Amen. հերոսներէն մէկն էր Հրանդ Գուզելեան։ Ան ծնած է 1921 թուականին Պոլսոյ Գումգաբու կոչուած հայաբնակ թաղամասին մէջ։ Իր նախնական ուսումը ստացած է Պոլսոյ Կէտիկ Փաշայի հայ աւետարանական եկեղեցւոյ դպրոցին մէջ։ Հրանդ Գուզելեանը քաջատեղեակ էր պատմական Հայաստանի մէջ կանգուն մնացած եւ քանդուած բոլոր հայկական կոթողներուն։ Ան լաւ կը ճանչնար կրօնափոխ եղած, այսինքն իսլամացած հայերը, եւ յարատեւ յարաբերութեան մէջ էր քրիստոնէացած թուրքերու եւ քիւրտերու հետ։ Արտաքին երեւոյթով առոյգ, մտքով արթուն, բայց միեւնոյն ժամանակ ծայրահեղօրէն համեստ էր Հրանդ Գուզելեանը։ Իսկապէս պատկառելի անձնաւորութիւն մըն էր, որ միշտ մաքուր եւ փրկուած հայերէն կը խօսէր։ Համաշխարհային երկրորդ պատերազմի ընթացքին պարտադիր զինուորական ծառայութիւն կատարեց Թուրքիոյ բանակի մէջ մօտաւորապէս 42 ամիս։ Անոր ղրկեցին Էրզրումի զօրանոցը որպէս արհեստաւոր զինուոր։ Օր մը ձիաքարշ կառքով ճերմակ քարեր կը բերուին Էրզրումի զօրանոցը եւ Հրանդէն կը խնդրուի, որ զանոնք թրջելով կիրի վերածէ։ Բայց Հրանդը կը նշմարէ, որ այդ ճերմակ քարերուն վրայ հայկական տառեր կան։ Թուրքերը ջանք թափած էին ջնջել հայերէն արձանագրութիւնը, բայց այդ տառերուն հետքերը դեռ քարերուն վրայ նշմարելի էին։ Ուրեմն Հրանդ կը դառնայ կառապանին եւ կ'ըսէ. «Այս հետաքրքրական ճերմակ քարերը որտեղէ՞ն կու գան»։ Կառապանն ալ կը պատասխանէ. «Էրզրումի հայոց գերեզմանատունէն»։ Զինուորական ծառայութեան ընթացքին ան տեղափոխուեցաւ Էրզրումէն Կեսարիա եւ յետոյ Սեբաստիա, ուր հանդիպեցաւ թրքախօս եւ քիւրտախօս հայերու, որոնք անոր մօտենալով ըսին. «Հրանդ, մեր փափաքն է, որ մեր զաւակները հայերէն սորվին եւ քրիստոնէական կրօնքին հետ ծանօթանան։ Դուն կրնա՞ս մեր փափաքը իրականացնել»։ Հրանդ Գուզելեանը անոնց պատասխանեց ըսելով, թէ զինուորական պարտականութիւնը աւարտելէ վերջ իր մեծագոյն ջանքը պիտի թափէ անոնց փափաքը իրականացնելու համար։ 1956 թուականին Կէտիկ Փաշայի հայ աւետարանական եկեղեցւոյ հոգաբարձու ըլլալու հանգամանքով ներկայ գտնուեցաւ Հայ Մերձաւոր Արեւելքի հայ աւետարանական եկեղեցիներու միութեան ընդհանուր ժողովին, ուր ներկայացուց իր ծրագիրը՝ թրքախօս եւ քրտախօս հայ պատանիները փրկելու, զանոնք Պոլիս տեղափոխելով եւ անոնց համար որբանոց մը հիմնելով։ Հիւսիսային Ամերիկայի հայ աւետարանչական միութիւնը որոշեց 50,000 ամերիկեան դոլարով նեցուկ հանդիսանալ Հրանդին, որպէսզի իրականացնէր իր այս փափաքը։ Հայերու բարեկամ զուիցերիացիներ կոչուած կազմակերպութիւնը, Ճինիշեան ֆոնտը եւ Կիւլպէնկեան հաստատութիւնն ալ նիւթական օգնութիւններ տուին Հրանդին։ Անիկա շուտով գործի լծուեցաւ եւ պատանիներու յատուկ ճամբար մը պատրաստեց Թուզլայի մէջ եւ զայն կոչեց Արմէն Քամփ։ Իր նպատակն էր, որ ազատագրուած մանչերը այդ քամփի մէջ տեղաւորէր։ Իսկ աղջիկներուն համար Կէտիկ Փաշայի հայ աւետարանական եկեղեցւոյ եւ դպրոցին յարակից շէնքերուն մէջ ննջարաններ պատրաստեց։ Հրանդ Տինքը, Հրանդ Գուզելեանը կարողացաւ 400 հայ պատանիներ ազատել գաւառներէն։ Անոնց Պոլիս բերաւ եւ տեղաւորեց եւ անոնց հայթայթեց հայկական եւ քրիստոնէական ուսում։ Անոնք, որոնք նախակրթարանը եւ միջնակարգը կ'աւարտէին եւ կ'ուզէին իրենց ուսումը շարունակել հայ աւետարանական դպրոցին մէջ, անոնց կ'ուղարկէր Այնճար, ուր կրնային շարունակել իրենց երրորդական ուսումը։ Դժուարաւ հաւաքեց այս 400 պատանիները, դիւրին գործ մը չէր։ Օր մը լսեց, որ Վանայ լիճի հարաւակողմ Սիլոփի կոչուած գիւղաքաղաքի մէջ 300 քրտախօս հայեր կային։ Գնաց անոնց այցելեց եւ անոնց 53 պատանիներ որոշեց բերել իր որբանոցը, որ կոչեց պատանեկան տուն։ Բայց այս 53 պատանիներէն միայն 20 անցաթուղթ ունէին։ Եւ Հրանդ գիտէր, որ անցաթուղթ չունեցող պատանիներուն չէր կրնար Պոլիս փոխադրել։ Ուրեմն գնաց տեղւոյն ոստիկանատունը եւ ուզեց մնացեալ պատանիներուն անցաթուղթեր հանել։ Ոստիկանները զինքը հարցաքննեցին եւ հարցաքննութիւնը շարունակեցաւ մինչեւ կէս գիշեր եւ մինչեւ առաւօտուայ ժամը 3-ը։ Ի վերջոյ կարողացաւ Հրանդ Տինքը անցաթուղթեր ստանալ բոլոր այս պատանիներուն եւ յաջորդ օրը օթոպուս մը վարձելով սկսաւ անոնց տեղափոխել Պոլիս։ Ճանապարհին սկսաւ անոնց հայերէն սորվեցնել։ Հանգստամիջոցի մը ընթացքին քիւրտ վարորդը Հրանդին ըսաւ. «Ի՞նչ լեզուով կը խօսիս դուն»։ Հրանդն ալ քաջաբար ըսաւ. «Հայերէն»։ Եւ վարորդը անմիջապէս սկսաւ լալ եւ խոստովանեցաւ, թէ իր մայրը հայ էր։ Եւ ըսաւ, թէ օր մը ուզեց Հալէպ ճամբորդել իր տարագրուած ազգականներուն գտնելու եւ Թուրքիա չվերադարձաւ։ Եւ այդ վարորդը ըսաւ. «Այդպէս պէտք չէր ընէին, այդպէս պէտք չէր ընէին»։ Հրանդ Տինքը թուրքերէն լեզուով աւետարան մը տուաւ այս վարորդին, վարորդը աւետարանը համբուրեց եւ դրաւ իր գրպանի մէջ։ Երբ Սիլոփի կոչուած քաղաքէն պատանիներ եկան որբանոց, տարի մը վերջ անոնց ծնողներն ալ Պոլիս տեղափոխուեցան, 1000 հոգիի չափ։ Եւ երբ իրենց զաւակները դպրոց աւարտեցին, այս Սիլոփի քաղաքից եկած հայեր, որ 1000 հոգիի չափ էին, գաղթեցին Ֆրանսա եւ Բելճիքա, ուր այսօր կ'ապրին որպէս քրիստոնեայ հայեր։ Օր մըն ալ Հրանդ Տինքը տեղեկութիւն ստացաւ, թէ Մուշի մէջ 200 քրտախօս հայեր կային։ Գնաց անոնց այցելեց եւ անոնց համոզեց, որ իրենց պատանիները ղրկեն իր որբանոցը։ Ոստիկանապետը չուզեց, որ այդ պատանիները, որ 20 հոգի չափ էին, Մուշի շրջանէն հեռանային առանց դատաւորի արտօնութեան։ Ուրեմն Հրանդ Տինքը դատարան գնաց, դատաւորի առջեւ ներկայացաւ եւ դատաւորը ըսաւ, քանի որ այդ աշակերտներու ծնողները առարկութիւն չունէին, ուրեմն արգելք չկար, որ այդ պատանիները Պոլիս տեղափոխուէին։ Բայց դատարանի դուռէն երբ դուրս եկաւ Հրանդ Տինքը, Հրանդ Գիւզէլեանը, թուրքերէ եւ քիւրտերէ բաղկացած ամբոխ մը հաւաքուած էր, սկսան անոր հայհոյել, սպառնալիքներ կարդալ, թքել անոր երեսին եւ զինքը ծեծել։ Բայց ամենայն դժուարութեամբ, ուրեմն կը կարողանաք երեւակայել, թէ ինչ դժուարութիւնով այս 400 պատանիները հաւաքեց, բերաւ Պոլիս եւ անոնք բոլորն ալ հայացան եւ քրիստոնէացան։ Այդ 400-էն մէկն էր Հրանդ Տինքը։ Վերջապէս, թուրքերը բռնագրաւեցին Հրանդ Գիւզէլեանի հիմնած Թուզլայի Արմէն կոչուած քէմփը, զինքը ամբաստանեցին թուրք իսլամ պատանիներ քրիստոնէացնելու ոճիրով եւ զինքը բանտարկեցին։ 8.5 ամիս տեւող բանտարկութեան ընթացքին Հրանդ Կիւզէլեանը միշտ հոգեւոր երգեր կ'երգէր։ Քաղցրահնչիւն ձայն ունէր եւ հոգեւոր երգեր կ'երգէր հայերէնով, բանտարկեալներուն համար ալ այդ երգերը կը թարգմանէր թուրքերէնի եւ անոնց կու տար որ կարդային։ Աւետարանէն համարներ թուրքերէնի կը թարգմանէր, թուղթի վրայ կը գրէր եւ կու տար բանտարկեալներուն, այսպէսով կը վկայէր անոնց Քրիստոսի մասին։ 8.5 ամիս տեւող ձերբակալութեան ընթացքին արտասովոր քաջութիւն յայտնաբերեց Հրանդ Կիւզէլեանը։ Վերջապէս թուրք կառավարութիւնը Հրանդ Կիւզէլեանին ըսաւ, թէ իրենք պատրաստ են իրեն բանտէն դուրս հանելու մէկ պայմանով. պէտք էր միշտ Թուրքիայէն հեռանար։ Հրանդ Կիւզէլեանը Թուրքիայէն մեկնեցաւ եւ իր բնակութիւնը հաստատեց Ֆրանսիայի Մարսէյ քաղաքին մէջ, ուր հոկտեմբեր 6, 2007-ին այս աշխարհէն երկինք փոխադրուեցաւ։ Լոյս մշտնջենի անոր անմահ հոգիին եւ անմոռաց յիշատակին։ Next time, but take. Wait for him to be ready. Go ahead. Wait for him to be ready. First, go and mark. You go mark. You have to look at him. You're done, right? Արարատ լեռան սոյն աւազոտին, հնչում է մի ձայն դարերի խորքից, Մասիսի ծոցում մի սիրտ բաբախում, զարթնում է ամբողջ հայ ազգին կանչում։ Պարծենով հայեր ողջ Հայաստանում, ձեզ նոր տապան եմ շինել երկնքում։ Այսօր ներս մտեք իմ եկեղեցուց, պարծենով հայ ազգ վերջանում։ Արարատ լեռան կարօտածովից, հայոց աշխարհն էր թռչում աղաւնից, աւետիս բերում ձիթենին բերնին, խաղաղութիւն քեզ սպասելու հային։ Դարձիր ազգս հայ, դարձիր անվարան, անմիջական պիտի վերջանայ, ես քեզ կը լինեմ վահան ու պաշտպան, ինձ կը պարգեւես խաղաղ Հայաստան։ Արարատ լեռան տխրամած սրտից ելաւ ծիածան, Մասիս արցունքից, ամպեր սեւուհի փարատեցին, հայոց երկնքում աստղեր փայլեցին։ Դարձիր ազգս հայ, դարձիր լիովին, ես կը սրբեմ քու արցունքներդ իմ, Վերապատուելի Գրիգոր Աղապալօղլու, ծնած 1957-ին Արաբկիր, Մալաթիայի մէջ։ 17 տարեկանին Իսթանպուլ կու գայ, որ շարունակէ իր ուսումը Իսթանպուլի համալսարանի մէջ, աւարտելով այնտեղէն մասնագիտութիւնը թրքական պատմութիւնը։ 1979-ին իր ընտանիքն ալ Իսթանպուլ կը փոխադրուի։ 1980-ին կ'ամուսնանայ Մարիա Սեմերճիի հետ։ Իրենց երկու զաւակները շատ փոքր տարիքին տան մէջ արկածի մը պատճառաւ կը մահանան։ 1989-ին Գրիգոր եղբայր քարոզել կը սկսի տեղական եկեղեցիին մէջ։ Աստուածաբանական ուսում կը ստանայ Իսթանպուլի մէջ, 2002-ին Մերձաւոր Արեւելքի Աւետարանական Միութիւնը զայն կը ձեռնադրէ։ Տէրը իրենց երկու զաւակներ եւս կը շնորհէ։ Դուստրը այսօր 20 տարեկան է, իսկ տղան՝ 17։ Ներկայիս վերապատուելի Գրիգոր հովիւն է Կէտիկփաշայի Հայ Աւետարանական եկեղեցիին։ Գրիգոր եղբայր Հրանդ Տինքի յուղարկաւորութեան հետեւեալը կ'ըսէ. «Հրանդը լոյսին ակը եղող Յիսուսէն լուսաւորուիլ սորված էր։ Ան ալ ուզեց, որ մթութեան որդիները լոյսին գան, իրենց մեղքերէն ազատին եւ իրենց ոտքերը փրկութեան ճամբուն ուղղեն։ Բայց Յիսուսը չհասկցող հոգին այսօր Հրանդն ալ հասկնալ չուզեց»։ Գրիգոր եղբայր շատ մը թրքական հեռատեսիլի յայտագիրներէ հրաւիրուած է ներկայացնելու հայուն դիրքը ցեղասպանութեան նկատմամբ, նաեւ պաշտպանել քրիստոնէութիւնը։ Ան քաջաբար կը պնդէ հայուն ցեղասպանութեան կատարուիլը, ըսելով թէ իբր Աստուծոյ ծառան պէտք է որ ճշմարտութիւնը խօսի։ Պօղոս առաքեալ չէ՞ր որ ըսաւ. «Աւետարանը պէտք է քարոզեմ, իմ վրաս հարկ մըն է, մանաւանդ վայ է ինծի, եթէ Աւետարանը չքարոզեմ»։ Գրիգոր եղբայր երէկ գիշեր Փասատինայի Ճշմարտութեան խօսք հեռատեսիլի յայտագրէն ըսաւ. «Սիրելը յաղթութիւն է։ Յիսուս ալ այնչափ սիրեց, որ իր կեանքը տուաւ։ Թշնամիդ սիրելը կարեւոր է»։ Ես անձամբ թրքերէն լեզուն առիթը չեմ ունեցած սորվելու։ Շատ պիտի ուզէի, որ հիմա գոնէ գիտնայի, որ թրքերէնով լսէի եւ հասկնայի Գրիգոր եղբօր պատգամները։ Գիտեմ թէ այդ լեզուով շատ սրտանց կը քարոզէ, բայց փառք Աստուծոյ, որ 7 տարիներ առաջ հայերէն սկսաւ սորվիլ։ Այսօր հայերէնով պիտի քարոզէ։ Շնորհակալ։ Յիսուսի ատեն չէ՞ր որ մարդիկ զարմացած հարցուցին. «Լաւ բան մը կ'ելլէ՞ Նազարէթէն»։ Մեր ալ հարցումը, երբ նոր լսեցինք Գրիգոր եղբօր մասին, հարցուցինք թէ լաւ բան կ'ելլէ՞ Թուրքիայէն։ Ահաւասիկ Իսթանպուլէն մեր մէջ Գրիգոր եղբայրը ներկայ է այսօր։ Լսենք թէ Աստուած իր միջոցաւ ինչ ունի մեզի ըսելիք Եղեռնի 90-րդ տարելիցին։ Հրամմէ։ Մեր Տէր եւ Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը եւ խաղաղութիւնը ձեզի հետ ըլլայ։ Ես աս երկու բառը շատ կը սիրեմ. շնորհք եւ խաղաղութիւն։ Պօղոս առաքեալը միշտ կը գործածէ իր նամակներուն մէջը այս երկու բառը։ Շնորհքը մարդուն փրկութիւն կը բերէ, խաղաղութիւնը՝ ուրախութիւն։ Բայց գիտէք, շատ անգամ շատ դժուար է այս շնորհքը գտնալ եւ խաղաղութեան մէջ ապրիլ։ Եթէ ինծի պէս Թուրքիայի մէջ ապրիս, պատմական Հայաստանի մէջ, ան ատեն շատ դժուար է այն շնորհքը գտնալ եւ խաղաղութեան մէջ ապրիլ։ երկիրի, մէկ քաղաքի մէջ կը մեծնաս, գիտես հայ ես, բայց շատ բան մը չես կրնար հասկնալ։ Ի՞նչ է հայ ըլլալը։ Գիտես քրիստոնեայ ես, բայց քրիստոնեայ ըլլալը ի՞նչ է։ Անիկա ալ չես գիտեր։ Եկեղեցի կ'ուզես, եկեղեցի չկայ։ Ես 17 տարեկան էի, Պոլիս եկայ, առաջին անգամ Պոլիս եկեղեցի տեսայ։ Ըսի որ ասիկա եկեղեցի է, մտնամ նայիմ, մէջը ինչ կայ, ինչ չկայ։ Ես տեսած էի եկեղեցի մինակ քարեր, փլած էին։ Թուրքեր առեր են այն քարերով, դպրոցներ շիներ են, տուներ շիներ են, եկեղեցին անունը կայ, բայց եկեղեցի չկայ։ Քրիստոսը սորվիլ կ'ուզես, կ'ըսես՝ հաճիս, ինծի պատմէ, ո՞վ է Քրիստոսը։ Մէկը չկայ։ Կ'ըսեն՝ մեր մարգարէն է։ Ուրիշ բան սորվիլ կ'ուզես, ոչ։ Եւ փողոցները մէջ, կամ խանութները մէջ, կ'ըսեն՝ ինչո՞ւ դուն քրիստոնեայ ես։ Քու օրէնքդ աւրուեր է արդէն։ Աւետարանը փոխուեր է արդէն։ Եկուր քեզի իսլամ ընենք, եկուր քեզի մուսլուման դարձնենք։ Պատասխան պիտի տաս։ Տալ կ'ուզես, բայց բան մը չես գիտեր։ Ի՞նչպէս պատասխանես։ Եւ ձայներ կու գայ, խօսքեր կու գայ, մինչեւ կոկորդիդ պիտի պատասխանես, բայց գիտես, շատ դժուար է։ Մինակ ես եւ ալ բան մը չես գիտեր։ Եւ աշակերտը լաւ նիշեր կ'առնէի, մէկ օր ուսուցիչը եկաւ, երկու հատ ապտակ զարնեց։ Վերջը ի՞նչ ըսաւ գիտե՞ս։ Ի՞նչպէս կ'ըլլայ որ, ըսաւ, հայի զաւակ թուրքի զաւակէն աւելի լաւ նիշ կ'առնէ։ Յանցանքը ասիկա էր։ Մինչեւ հիմա մոռցած չեմ։ Այո, պատասխանը տուի, հարկ էր։ Բայց մինչեւ հիմա մոռցած չեմ, սիրելիներ։ Շատ դժուար է։ Ճամբայի մէջէն կը քալես։ Մէկ մըն ալ կը նայիս որ անկիւն քանի հոգիներ մատերով կը ցցնեն, նայէ, նայէ, հայի կ'երթայ։ Կը լսես։ Կամ ուրիշ տեղ կ'երթաս, մէկ քանի հոգիներ քով քովի կու գան, բայց պէտք է որ դուն ան ճամբայէն անցնիս, կու գան մէկ հատ մը ուս կը զարնեն, վերջը կ'ըսեն որ առջեւդ նայէ, ինչո՞ւ կը զարնեն։ Ի՞նչ պիտի ըսես։ Ո՞ւրտեղ պիտի երթաս։ Պատասխան տալ կ'ուզես, բայց դիւրին չէ, գիտես։ Կը նայիս, մինակ ես։ Հայ ըլլալը ի՞նչ է, սիրելիներ։ Եթէ Եւրոպայի մէջ կը մեծնաս, շատ բան մը չես կրնար հասկնալ։ Եթէ Ամերիկայի մէջ ծնած ես, շատ բան մը չես կրնար հասկնալ։ Եթէ Թուրքիայի մէջ ծնած ես, շատ լաւ կը հասկնաս որ հայը ինչ է։ Ան ատեն միշտ սիրտիդ մէջը բաներ կը պահես։ Եւ պիտի ըսես. «Տէր Աստուած, ինծի առիթ տուր»։ Ան առիթը ե՞րբ պիտի գայ, չեմ գիտեր։ Ես ալ միշտ կ'ըսէի. «Տէր Աստուած, ինծի խօսէ, ես հոստեղ մինակ եմ, պէտք է որ սորվիմ, քեզի ճանչնամ», բայց պատասխան չեմ կրնար տալ։ Ամէն տեղէն գէշութիւն, ամէն տեղէն գէշութիւն։ Այո, ապտակը կերայ, պատասխանն ալ տուի, վերջը ի՞նչ եղաւ։ Զիս նետեցին դպրոցէն։ Ըսին որ ի՞նչպէս կ'ըլլայ որ հայ զաւակը ուսուցիչին դէմ կ'երթայ։ Եւ նետեցին, եւ ալ գրեցին որ Թուրքիայի մէջ մէկ դպրոցի մէջ չի կրնար կարդալ աս տղան։ Իմ հայրիկս երկաթագործ էր։ Գացի, մէկ օր հայրիկս դուրս ելած էր, երկաթէն դանակ մը շինեցի, ըսի՝ աս ուսուցիչը պիտի մեռցնեմ։ Մէկէն մէկ հայրիկս եկաւ, տղաս, ըսաւ, ի՞նչ կը պատրաստես։ Ըսի՝ դանակ կը պատրաստեմ։ Նայեցաւ, չ'ըլլար։ Մեզի չի վայելեր։ Մենք աս բանը չենք կրնար ընել։ Ան դանակը առաւ, նորէն կրակի մէջ նետեց։ Բայց նոյն ատեն ուրիշ դրացի մը իմ քովս եկաւ։ Եւ հայրիկիս քովը ըսաւ. «Վարպետ, գիտեմ թէ դուք հայ էք, անոր համար մեր ուսուցիչները աս գէշութիւնը ըրին քու զաւակիդ»։ Նայեցաւ, ես կրնամ Անգարա, մայրաքաղաք երթալ եւ այս որոշումը փոխել»։ Եւ մարդը դրամը առաւ հայրիկէս, իմ ձեռքէս բռնեց, մայրաքաղաք ատեան տարաւ, ըսաւ որ նայեցէք, մեր ուսուցիչները ինչեր գրեր են այս տղային վրայ։ Հիմա այս տղան կրնա՞յ անգէշութիւնները դպրոցի մէջ ընել։ Պարլամենտոյ նայեցաւ, ըսաւ, հիմա հասկցուեցաւ որ դուն հայ ես, անոր համար քեզի ներեցին։ Եւ վերջը ըսին որ Արաբկիրի մէջ ոչ, բայց ուրիշ քաղաքներու մէջ կրնաս կարդալ։ Հիմա նայեցէք, երկուքն ալ թուրք են։ Թուրքը զիս դպրոցէն կը նետէ, միւս թուրքը կու գայ, ջանք կը թափէ որ ես նորէն դպրոցի մէջ մտնամ։ Հիմա ի՞նչ պիտի ընէք, սիրելիներ։ Թշնամի պիտի սեպէք թուրքը, չէ՞ ալ պիտի սիրէք։ Ի՞նչ կ'ըսէք։ Դժուար է, չէ՞։ Երկու տեսակ մարդիկ կան։ Վերջապէս, լիսէն վերջացուցի, ըսի երթամ Իսթանպուլ համալսարան կարդամ։ Եւ պատմութեան ուսուցիչ եղած էի։ Հիմա կառավարութիւնը նամակ գրեցի, ըսի ես ուսուցիչ եմ։ Դպրոց մը տեղ տուէք որ երթամ ուսուցչութիւն ընեմ։ Բոլոր բարեկամներս սկսեցին դպրոցներուն մէջ ուսուցչութիւն ընել։ Բայց ինծի պատասխան եկաւ, պարապ տեղ չկայ։ Հիմա բոլոր գիտեն որ դպրոցներուն մէջ պարապ տեղեր կան։ Պատմութեան ուսուցիչ պակաս է։ Նորէն նամակ գրեցի, նորէն պատասխան եկաւ, ըսին որ պարապ տեղ չկայ։ Նայէ, մարդիկները շատ նուրբ են, գիտես։ Նեղացնել չեն ուզեր։ Քու երեսդ նայելով չեն ըսեր թէ դուն հայ ես, անոր համար գործ չենք տար։ Կ'ըսէ, տեղ չկայ։ Վերջը հասկցայ ինչու։ Ըսի, Գրիգոր, պէտք է որ դուն խելացի ըլլայիր։ Կ'ըլլայ մը Թուրքիայի մէջ, թուրք պատմութիւնը պիտի ուսանես։ Վերջը թուրք պետութիւնը քեզի գործ պիտի տայ որ դուն աշակերտներուն պատմութիւն սորվեցնես հայ ըլլալով։ Եւ թուրք պատմութիւնը։ Չ'ըլլար ասիկա։ Չեն կրնար ընդունիլ, որովհետեւ թուրք պատմութիւնը բոլորն ալ սուտ է։ Ինչպէս սուտ բաներ պիտի սորվեցնէի, եթէ ուսուցիչ պիտի ըլլայի, շիտակը պիտի սորվեցնէի։ Դէ, մարդիկները խելացի են։ Անոր համար գիտէին որ գլուխներէն ինչ պիտի գայ, ըսին որ պարապ տեղ չկայ։ Լաւ, ըսի։ Ի՞նչ ընեմ, ի՞նչ ընեմ, ի՞նչ ընեմ, երթամ, ըսի, ոսկերիչ ըլլամ։ Որովհետեւ հայերէն մեծամասնութիւնը արդէն ոսկերիչ է։ Դէ, շատ մի ոսկերիչ ըլլաս, նա դիւրին աղջիկ կը գտնաս։ Գացինք, սկսեցինք ոսկերչութիւն ընել։ Եւ ամուսնացայ տիկինս հետ, ինքն ալ Խարբերդցի է։ Եւ Աստուած մեզի երկու զաւակ տուաւ։ Բայց երբ Պոլիս եկայ, եկեղեցիներ մէկ քանի անգամ գացի։ Եկեղեցիները մէջ միայն հայերէն կը խօսուի։ Եւ հայերէնն ալ բարձր հայերէն, գրաբար հայերէն։ Բան մը չեմ հասկնար, արդէն հայերէն չեմ գիտեր, հոնտեղը աւելի կորսուեցայ։ Ջանք կը թափեմ, կ'ըսեմ, նայեցէք, բաներ մը սորվեցուցէք։ Ինձ ըսին, տղաս, գնա, հայերէն սորվէ, վերջը եկուր եկեղեցի։ Դէ, ո՞րտեղէն հայերէն պիտի սորվիմ։ Մէկ քանի անգամ գացի եկայ, գացի եկայ, նայեցայ, դիտեցի ժողովուրդը ինչ կ'ընեն, նայեցայ որ ամէնն ալ կ'երթան, մէկ հատ մը կամ պզտիկ, կամ մեծ մոմ կ'առնեն, մէկը առջեւ կ'երթայ կը տնկէ, մէկը ետեւը կ'երթայ տնկէ, օրհնեալ Տէր մեր կ'ըսեն, ըսի, կարծեմ թէ քրիստոնեայ ըլլալ այդպէս բան մըն է։ Ես ալ ասիկա ընեմ, նա լաւ քրիստոնեայ կ'ըլլամ։ Այս բաները սորվեցայ, վերջը նայեցայ որ ժողովուրդը արդէն ինչ կ'ընէ, տօնի ատեններ, հարսանիքի ատեններ, մկրտութեան ատեններ, կամ թաղումի ատեններ եկեղեցի կ'երթան։ Ըսի, կարծեմ թէ ասիկա սովորական բան մըն է, կիրակի օրերը ամէն կիրակի պէտք չէ եկեղեցի երթալ։ Ես ալ կամաց-կամաց քաշուեցայ եկեղեցիէն։ Եւ այն տարիներ այդպէս թուրքերէն աւետարան շատ չկար։ Եկեղեցիներուն մէջը կ'երթաս, կու գաս, բայց ամէն սեղաններուն վրայ Աւետարան չկայ, որ տեսնաս, առնես, կարդաս։ Չեմ գիտեր ինչու, բայց հիմա փառք Տէրոջ, որ հիմա շատ եկեղեցիներու մէջ մտնաս ալ Աւետարան կրնաս գտնալ։ Ան ատենները չկար։ Հիմա ալ շատ եկեղեցիներ կան նորէն, մէջտեղ չեն դներ, որ ժողովուրդը չի տեսնայ, չի առնէ։ Կարծեմ շատ արժէքաւոր է, անոր համար Աւետարանը կ'առնենք, եկեղեցիները մէջ կը պահենք։ Ժողովուրդը մինակ մտիկ ընէ, կը բաւէ։ Բայց վերջի վերջի կամաց կամաց ես հեռացայ եկեղեցիէն։ Ամուսնացայ, երկու զաւակս կար։ Մէկ օր արթնցայ, որ հիւանդանոցն եմ։ 2 ամիս հիւանդանոց պառկեցի, որովհետեւ թունաւորուած էինք տունի մէջը։ Ինձ ըսին, երկու զաւակդ կորսնցուցիր։ Ան ատեն շատ բարկացայ։ Ըսի, ով Աստուած, ահա ես տարիներով նեղութիւն քաշեցի։ Ահա Թուրքիայի մէջ, այս ժողովուրդի մէջ ինչ գէշութիւններ տեսած եմ։ Հիմա Պոլիս եկայ, բայց հիմա ալ դուն աս երկու զաւակ իմ ձեռքէս առիր։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ առիր։ Ես գէշ մարդ չեմ, մէկին գէշութիւն չեմ ըներ, կեղծաւորութիւն չեմ ըներ, մեղք չեմ գործածեր, արդէն ամէն մարդ աս բանը կ'ըսէ, ես ալ նոյն բաները ըսելով, Աստուծոյ առջեւ կեցայ։ Եւ ամիսներով այդպէս ջանք թափեցի, ինչո՞ւ, ինչո՞ւ, ինչո՞ւ։ Պատասխանը մէկը չկրցաւ ինձ տալ։ Եթէ մէկը գայ ինձ մխիթարել ուզէր, կ'ըսէի, որ դուն զաւակ կորսնցուցի՞ր։ Ոչ։ Եթէ զաւակ չկորսնցնես, չես կրնար հասկնալ ինչ մեծ ցաւ է, սիրելիներ։ Մէկ օր հիւանդանոցէն դարձած էի, մէկտեղ կը նստէի, նայեցայ, որ հոնտեղ գիրքեր կը կան։ Շատ նեղութեան մէջ եմ, համար։ Ըսի, մէկ հատ մը գիրք առնեմ, կարդամ, նայեմ ինչ կայ մէջը։ Ձեռքս այդպէս նետեցի, մէկ հատ մը գիրք քաշեցի։ Մէկն ալ նայեցայ, որ թուրքերէն Աւետարան է։ Օ, ըսի, ասիկա Աւետարան է։ Եւ ալ թուրքերէն գրուած է։ Ուրտեղէ՞ն գտած էք, ըսի։ Առինք շուտով սկսեցի կարդալ։ Երբ ես կը կարդամ, կարծես թէ մէկ բան մը կ'առնէ, զիս մէջը կը դնէ եւ սիրտս մէջ բաներ մը կը խառնուի։ Երբ կը կարդամ, ուրախութիւն կը գտնամ։ Երբ կը կարդամ, այդպէս քաջալերուիմ։ Առաջին անգամ կը լսէի Յիսուս Քրիստոսին մասին, ով է Յիսուսը, ով է այս Փրկիչը։ Եւ գրուած է Յիսուսը, Աստուծոյ Որդին, Աստուծոյ Գառնուկը, Փրկիչը, Աստուածը։ Ինձ համար նորութիւն է, չէի գիտեր։ Եւ կարդացի, եւ կարդացի, պզտիկութեան օրերս կը յիշէի։ Ահ, ըսի, երանի թէ պզտիկութեան ատեն աս բաները սորվէի, թուրքերէն դէմ կը խօսէի, ինձ կ'ըսէին, որ ի՞նչ է ձեր օրէնքը։ Պատասխան պիտի տայի, բայց պատասխան չեմ կրնար տալ։ Անոր համար ըսի, լաւ, հիմա ժամանակն է, սորվիմ, նայիմ Սուրբ Գիրքի մէջ ինչեր կայ։ Յիսուսին զօրութիւնը գտայ հոնտեղ, սիրելիներ։ Յիսուսը աշխարհը յաղթեր էր։ Յիսուսը մեղքը յաղթեր էր։ Յիսուսը թշնամիները յաղթեր էր։ Եւ յարութիւն առներ էր եւ Աստուծոյ առջեւ կը նստէ հիմա։ Ըսի, այս Յիսուսը, կենդանի Յիսուսը, իմ Յիսուսս է։ Բայց ի՞նչ կայ։ Հիմա Նոր Կտակարանի մէջը շատ մարգարէներուն անունը գրուած է։ Ըսի, որ լաւ, հիմա այս բաները, համարները կարդացի, բայց այս մարգարէները ո՞ր են։ Պէտք է որ ուրիշ մէկ հատ մը գիրք ըլլայ, ան մարգարէներուն մասին գրէ։ Ընտանիքս հարցուցի, ըսի, որ աս Աւետարանէն ուրիշ գիրք կա՞յ մը։ Ընտանիքս ըսաւ, զաւակս, չեմ տեսներ, բոլոր գիրքը ասիկա է։ Ըսի, որ չըլլայ։ Մէկ քանիներուն հարցուցի, ըսի, որ պէտք է որ ուրիշ գիրք ըլլայ, դուն գիտե՞ս։ Անիկա ըսաւ, ես ալ չեմ գիտեր։ Կը փնտռեմ, բայց չկայ։ Մէկ օր տիկինս շատ նեղութեան մէջ եկեղեցի կ'երթայ, քահանային կ'ըսէ, հաճիս, ինծի մէկ անգամ աղօթէ, սիրտս մէջ շատ ծանրութիւն կայ։ Քահանան կ'ըսէ, աղջիկս, նայէ, կ'ըսէ, անկիւնը երկու հատ հոգեւոր քոյր մը կայ։ Դուն քոյրերուն քովը գնա, անոնք քեզի հետ քիչ մը կը խօսին։ Եւ կ'երթայ, կը մօտենայ, կ'ըսէ, իմ անունս Մարիա է։ Անոնք ալ լսեր են, որովհետեւ թերթերուն մէջ գրուած էր մեր ընտանիքի մասին։ Ըսեր են. «Օ, դուն ես Անմարիան, երկու զաւակ կորսնցուցիր։ Եկուր աղջիկս, մեր տուն երթանք, քիչ մը աղօթենք, քիչ մը խօսինք»։ Եւ տուն կ'երթայ, կը նայի, հաւաքուած են հոգեւոր քոյրեր, կը երգեն, եւ ձեռքերուն մէջ գիրք մը կայ, կը բանան, կը կարդան, կ'աղօթեն։ Մարիան կը նայի, հոն տեղը խոշոր մէկ հատ մը գիրք կայ։ Տիկինին կը հարցնէ, կ'ըսէ. «Այս գիրքը ի՞նչ է»։ Անիկա կ'ըսէ. «Ասիկա Աստուածաշունչ է»։ Կ'ըսէ. «Չեմ գիտեր, Գրիգորը մէկ հատ մը գիրք կը փնտռէ, բայց ինչպէս գիրք է, չեմ գիտեր։ Կրնամ այս գիրքը տուն տանիլ, մէկ անգամ ցցնեմ, որ նայեմ»։ Ես հիւանդանոցէն ետ դարձած էի, տիկինս ըսաւ. «Գրիգոր, եկուր», ըսաւ, «քեզի բան պիտի ցցնեմ, նոր բան մը գտայ»։ Ըսի. «Ի՞նչ է ասիկա»։ Առի, նայեցայ, վրան գրուած է Քիթապ Մուքատտէս, Աստուածաշունչ։ Առաջին էջը բացի, կ'ըսէ. «Աստուած սկիզբէն ստեղծեց երկիրը եւ երկինքը»։ Օ, ըսի, տիկին, ասիկա սկիզբէն կը սկսի։ Կանգնեմ, ըսի, իմ փնտռած գիրքը ասիկա է։ Վերջը դարձուցի էջերը, այո, այո, ասիկա է։ Այո, ասիկա է, նոր-նոր բաներ կը սորվիմ, գիտես, կ'ըսեմ, խանութներ կ'երթամ, նոր բաներ սորվեցայ Նոյին մասին, Ադամին մասին, Եւային մասին, Աբրահամին մասին, եւ կ'երթամ, կը քարոզեմ, կը պատմեմ, եւ շուտ օրէն, շուտ օրէն Աստուծոյ խօսքը վերջացուցի, տեսայ, որ կենդանի Աստուած մը կայ։ Տեսայ, որ աղօթքները լսող Աստուած մը կայ։ Տեսայ, որ զօրաւոր Աստուած մը կայ։ Կ'ըսէ. «Մի վախնար, քանզի ես քեզի հետ եմ»։ Եւ կը խոստանայ, ժողովուրդն ալ հաւատքով «Այո, Տէր» կ'ըսեն, կ'աղօթեն, Աստուած երկինքէն պատասխան կու տայ։ Միշտ Սուրբ Գիրքին մէջը այս բանը տեսայ, որ Աստուած պատասխան կու տայ։ Ինչպէս Յոբը կ'ըսէ. «Քեզի հեռուէն կը ճանչնայի, բայց հիմա ես աչքերովս տեսայ քեզի։ Ես ալ հեռուէն բաներ մը լսած էի, բայց հիմա աչքս բացուեցաւ եւ մօտէն ճանչցայ Յիսուս Քրիստոսը եւ մեր Տէր Աստուածը»։ Ըսի. «Տէր, հիմա քեզի կը ճանչնամ»։ Անցեալին քեզի ըսած էի, որ Տէր Աստուած, ինչ յանցանքներ գործածեցի, որ երկու զաւակս առիր։ Հիմա քեզմէ ներողութիւն կը խնդրեմ։ Որովհետեւ երկու զաւակն ալ պզտիկ էին։ Երկու երախան, մէկ հատը 6 տարեկան, միւսը 3 տարեկան էր։ Եթէ անհաւատ ընտանիքի մէջ մեծնային, կրնային ըլլալ անոնք ալ անհաւատ։ Ո՞ւր պիտի երթային։ Վերջաւորութիւնը ո՞ւր է։ Դժոխք։ Մենք ո՞ւր պիտի երթայինք։ Մենք ալ դժոխք։ Այն օր ըսի. «Աստուած, դուն գործդ գիտես։ Քեզի փառք կու տամ, շատ դժուար է, բայց դուն տուիր, դուն առիր։ Հիմա գիտեմ անոնք դրախտի մէջ են։ Եւ գիտեմ հիմա դուն զիս եւ իմ տիկինս շատ կը սիրես, անոր համար նորէն մեզի կեանք տուիր, որ քեզի ճանչնանք եւ յաւիտենական կեանքի մէջ մտնանք»։ Ան ատեն հասկցայ, որ Աստուած պարգեւեր էր ինծի նորէն կեանք։ Հիմա նայեցէք, ես աւելորդ կը կապեմ։ Դեռ չեմ գիտեր։ Բայց ես տարիներ շահեցի։ Ասիկա ինծի համար աւելորդ կեանք է։ Չան ալ 20 տարի առաջ մեռած պիտի ըլլայի։ Բայց հիմա կ'ապրիմ, ասիկա Աստուծոյ շնորհքն է։ Այն ատեն ծունկի եկայ, ըսի, որ դուն ես իմ Տէրս եւ Փրկիչս։ Ասկէ վերջ ես ալ իմ անձս քեզի պիտի նուիրեմ։ Եւ ամէն տեղ քեզի պիտի քարոզեմ, քեզի պիտի պաշտեմ, որովհետեւ դուն ինծի շնորհք ըրիր եւ իմ սիրտս մէջ խաղաղութիւն դրիր։ Շնորհքին իմաստութիւնը ան ատեն հասկցայ, սիրելիներ։ Աստուած շնորհքի Աստուած է։ Աստուած խաղաղութեան Աստուած է։ Եւ փնտռեցի ինծի պէս մարդիկներ, Կ'ըսի, մէկը չկայ մը, այնպէս միշտ Սուրբ Գիրք կարդայ, համարները գոց գիտնայ եւ կ'աղօթեն։ Որովհետեւ շատ եկեղեցիներ կ'երթամ, հայերէն չեմ գիտեր, բան չեմ հասկնար։ Մէկ օր, մէկ քանի եղբայրներ ըսին, որ նայէ, դուն ամէն օր խանութ կ'երթաս եւ ան եկեղեցին առջեւէն կ'անցնիս։ Ան եկեղեցին մէջը թրքերէն ժողովներ կ'ընեն։ Դուն մէկ անգամ գնա։ Գացի, ներս մտայ, մէկ քանի եղբայրներ նստած էին, սերտողութիւն կ'ընեն, ըսի, բարեւ, իմ անունս Գրիգոր։ Ըսին, օ, քու մասիդ շատ լսած էինք, քեզի համար շատ աղօթեցինք, բարի եկար։ Ես ալ նստեցի մէկ քանի ժամ, վերջը ըսին, կիրակի կրնա՞ս գալ։ Այո, ըսի, կրնամ գալ։ Գացի, որ թուրքերէն պաշտամունք կ'ընեն, թուրքերէն կը երգեն, ուրախացայ, օ, ըսի, ինչ լաւ բան մըն է, կարծեմ թէ հարսանիքի մէջ եմ, թուրքերէն երգեր, քարոզներ, աղօթքներ, շատ խոշս գնացի ներս։ Ըսին, գալ կիրակի նորէն կ'ուզե՞ս գալ։ Այո, ըսի, ինչո՞ւ չէ։ Ըսին, գալ կիրակի մէկ քանի խօսքեր կրնա՞ս ըսել։ Է, թրքերէն կ'ըսեն, körün istediği bir göz Allah vermiş iki göz. Buyurun uzatın, մէկ աչք Աստուած բերէ երկու աչք։ Ըսի, շատ լաւ, կը խօսիմ։ Եւ պատրաստուեցայ, բեմ ելայ, ըսի, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, Սուրբ Գիրքի մէջ այնպէս, այնպէս գրուած է, Յիսուս ասիկա կ'ընէ, Յիսուս աս բաները ըսաւ, Յիսուս այնպէս է, այնպէս է, ժողովուրդը կ'ուրախանան, այո, հալելույա, հալելույա, ես ալ կ'ուրախանամ։ Վերջը բեմէն ելայ, փաթթուեցան, ըսին, բարի եկար, եղբայր։ Ըսի, բաներ մը խօսեցայ, կարծեմ թէ շիտակ բաներ խօսեր եմ, որ ժողովուրդը սիրեց ինձ։ Եւ քաջալերուեցայ, սկսեցի խօսիլ, սկսեցի եկեղեցի երթալ, սկսեցի քարոզել, վերջը ըսին, որ նայէ, եղբայր, վարչութեան ընտրութիւն ատենն է, կ'ուզենք, որ քեզի վարչութեան մէջ առնենք։ Է, լաւ, ըսի, վարչութիւնը ի՞նչ գործ կ'ընէ, ես չեմ գիտեր։ Ըսին, մէջը մտնաս, նա կը հասկնաս։ Վերջը ընտրութեան ատեն ընտրեցին զիս, վարչութեան մէջը ձգեցին։ Վերջն ալ ըսին, որ նայէ, հիմա վարչութիւնը կայ, բայց մէկ հատ մըն ալ պէտք է, որ վարչութիւն ատենապետ ըլլայ։ Է, ատենապետը ի՞նչ կ'ընէ։ Ըսին, հոգ մի՛ ըներ դուն, շուտով կը սորվիս։ Վերջը ընտրեցին զիս ատենապետ, մէկն ալ նայեցայ, որ ամէնն ալ գացին, ես մինակ մնացի։ Ըսի, աս մարդիկները շատ խելացի են։ Գտան ինձ պէս մարդը, դրին հոստեղ, պարապ եկեղեցի, դրամ չկայ, բան մը չկայ, լոյս չկայ, պարտքի մէջ, ի՞նչ պիտի ընեմ ես հիմա։ Բայց այն օրերու մէջ բան մը սորվեցայ եւ լսած չէի։ 74-ի ատենն էր, հայ պետութիւնը օրէնք հաներ է, ըսեր է թէ եկեղեցիներուն հարստանալը թուրք կառավարութիւնուն վնաս կը բերէ։ Անոր համար եկեղեցիներուն ձեռքէն իր կալուածները պիտի առնենք։ Եւ կալուածները եկեղեցիներուն ձեռքէն առեր է։ Ան եկեղեցիներն ալ, եկեղեցին քէմփը կար, որ Հրանդ Տինքը ան քէմփին մէջ մեծցած էր։ Ան քէմփը առեր է, դպրոցը առեր է, շէնքերը առեր է։ Վերջն ալ ըսեր են թէ, է, դուք աս քէմփը գործածեցիք, դպրոցը գործածեցիք, շէնքերը գործածեցիք եւ դրամ վարձեցիք, ան դրամն ալ աւելի տուրքով ետ պիտի տաք։ Եւ եկեղեցին դատ բացեր է, կորսնցուցեր է։ Վերջը ի՞նչ պիտի ընեն, եկեր են եկեղեցին, թելեֆոնը առեր են, նստարանները առեր են, ամէն բանին վրայ կնքեր են, որ ասիկա մերինն է, եթէ պարտքը չվճարէք։ Առաջի անգամ լսած էի, ըսի, կարծեմ թէ, ըսի, ջարդը չվերջացեր է։ Նորէն ջարդ կայ։ Հիմա ալ ի՞նչպէս ջարդ կայ, այո, հայ ժողովուրդը չեն մեռցներ, բայց կալուածները ձեռքէն կ'առնեն։ Եւ ըսի, չըլլար այսպէս բան։ 15 ջարդեցին, բոլոր հարստութիւնը առին։ 42 բոլոր հարստութիւնը առին։ 55 բոլոր հարստութիւնը առին։ 74 բոլոր հարստութիւնը առին։ Եւ միշտ կ'առնեն, միշտ կ'առնեն։ Ըսի, ասիկա չըլլար։ Անպայման պէտք է որ պատասխան տան։ Յիսուսէն սորված էի քաջ ըլլալը, եւ Յիսուսէն սորված էի ճշմարտութիւնը խօսիլ։ Ըսի՝ ճշմարտութիւնը պիտի խօսիմ։ Եւ թերթերին հեռաձայն ըրի, որ այս օրերու մէջ Թուրքիայի մէջ ջարդ մը կայ, էկոնոմիկ ժենոսայտ մը կայ, ըսի։ Եւ սկսեցին թերթեր գրել։ Առաջի անգամ 95 հանրապետութեան ատեն առաջի անգամ լայվ պրոգրամ մը եղաւ թելեվիզիոնի մէջ, կանչեցին, ըսին՝ նայեցէք, ես 3000 տարի աւելի Թուրքիայի մէջ կ'ապրիմ, բայց դուք հիմա կը սեպէք թէ ես հիւր եմ, դուք տեղացի էք։ Ասիկա սխալ է, չ'ըլլար։ Ես տեղացի եմ, դուք հիւր էք։ Եւ հիմա այս տարիներու մէջ ջարդ կ'ընէք։ Մեր կալուածները եկեղեցիներուն ձեռքէն կ'առնենք, պէտք է ետ տաք։ Եւ ան ատեն հրաւիրեցին քանի մը ռադիոներ։ Քասի ռադիոներուն մէջէն սկսեցի խօսել ժամերով։ Ժամերով խօսեցի, ինչպէս այս օրերու մէջ ջարդ կ'ըլլայ, էկոնոմիկ ջարդ, էկոնոմիկ ժենոսայտ։ Եւ ի՞նչ եղաւ, գիտէք, սիրելիներ։ Հայուն թշնամին ո՞վ է, գիտե՞ս։ Հայուն թշնամին թուրք է կարծես թէ։ Շատ ցաւալի է։ Հայուն թշնամին հայ է։ Հայ մը ռադիոյին խօսակցութիւնները թէյփի վրայ կը քաշէ։ Վերջը ոստիկանատուն կ'երթայ։ Կ'ըսէ, նայէ, կ'ըսէ, քեզի ի՞նչ պէտք է։ Գիտե՞ս, կ'ըսէ, Գրիգոր անունով մէկը կայ։ Թուրքի թշնամի է։ Բայց կ'ըսէ, ես թուրքերը շատ կը սիրեմ։ Իմ զաւակներս ալ թրքական դպրոցներ կը ղրկեմ։ Հաճեցէք, կ'ըսէ, անիկա ան եկեղեցին մէջ կ'աշխատի, քարոզչութիւն կ'ընէ, ան տղան դուրս նետէք, զիս հոն տեղ դրէք, ես ալ կ'օգնեմ ձեզի։ Երեկոյ մը ոստիկանատուն կանչեցին։ Ըսին, Գրիգոր, մենք թշնամիները չենք սիրեր։ Ես ալ չեմ սիրեր։ Ըսի, ես ալ չեմ սիրեր։ Բայց ինչո՞ւ համար կանչած էք հոստեղ։ Ըսին, այո, Թուրքիայի մէջ կ'ապրիս։ Հա, պէտք է որ թուրքերը սիրես։ Եթէ թուրքերուն դէմ թշնամութիւն ընես, մենք ալ քեզի թշնամութիւն կ'ընենք։ Ըսի, ի՞նչ ըրած եմ։ Նայէ, ըսաւ, նայէ։ Նամակ կայ, նամակ։ Տակը հայի անուն կայ։ Կ'ըսէ որ դուն ռադիոներուն մէջէն թուրքերուն դէմ կը խօսիս։ Պաշտօնին ըսի, ես խօսեր եմ, բայց Թուրքիայի մէջ խօսեր եմ։ Եթէ սխալ բան մը խօսած ըլլայի, անպայման շուտով իմ քովս կու գայիք դուք։ Որովհետեւ կառավարական մարդիկները միշտ բոլոր ռադիոները մտիկ կ'ընեն արդէն։ Բայց կարծեմ թէ շատ ուրախ էք դուք։ Յայտնի է որ, ըսի, շատ ուրախ էք, հայ եկեր է, հայի մատներ է, չէ՞, ըսի։ Հիմա դուք ալ կ'ուրախանաք։ Մէկէ մէկ Աստուած իմաստութեան խօսք տուաւ, քանի հոգիներ այդպէս նստած էին, ոտքի ելայ, ըսի որ, նայէ, ըսի, ոստիկան, եթէ հայը զիս մատնեց, օր կու գայ ան հայը քեզի աւելի կը մատնէ։ Անոր համար ինչո՞ւ կ'ուրախանաս։ Մարդուն երեսը մէկէն մէկ փոխուեցաւ։ Միւս ոստիկաններուն նայեցաւ, ըսաւ, Գրիգոր, շիտակ կը խօսիս, ըսաւ։ Դուն գործդ գնա, ըսաւ։ Ան մարդը գան ալ, ըսաւ, դուրս պիտի նետեմ։ Եթէ, ըսաւ, գործդ մօտը բան մը ըլլան ալ, ըսաւ, իմ քովս եկուր։ Բայց գէշը միշտ գէշութիւն պիտի ընէ։ Ան մարդը տեղը չնստեց։ Ուրիշ աւելի բարձր ոստիկանատուն գնաց։ Նորէն քասէթը տուաւ, ըսաւ, քիչ մը դիտէ նայիմ, Գրիգորը ինչեր խօսեր է։ Ան ոստիկանատունն ալ զիս կանչեցին եւ ըսին որ Գրիգոր, բոլոր քասէթները ղրկեցին դատաւորին, քեզի դէմ դատ պիտի բանանք եւ ասկէ վերջ ալ միշտ քու ետեւէդ պիտի քալեմ։ Լաւ, ըսի, կրնաս քալել։ Մէկ շաբաթ վերջ նայեցայ որ խումբով ոստիկաններ եկեղեցի եկան, ըսին, Գրիգոր, ի՞նչպէս ես։ Լաւ եմ, ըսի, փառք Տէրոջ, դուք ի՞նչպէս էք։ Բարի եկած էք։ Ըսին, Գրիգոր, դուն ո՞ւր ես, մենք ալ հոն պիտի ըլլանք միշտ։ Ըսի, ասֆալտը ամէն օր իմ ետեւէս գայ։ Մէկէ մէկ ոստիկանը պաշտօն ըսաւ, որ մեծ է, ինչո՞ւ ըսաւ, է, որովհետեւ ըսի, ես ամէն օր եկեղեցի կ'երթամ, դուն ալ եկեղեցի պիտի գաս։ Է, ըսաւ, վերջը ի՞նչ պիտի ըլլայ, անիկա նայեց, չեմ գիտեր։ Կրնայ ըլլայ, որ մտիկ ընելով, մտիկ ընելով, դուն ալ քրիստոնեայ կ'ըլլաս։ Մարդը ոտքի ելաւ, ըսաւ, Գրիգոր նորէն սկսաւ ասեղ զարնել, ելէք տուն երթանք։ Գնաց, անկէ վերջ չեկաւ Պօղոս։ Հասկցաւ, որ քիչ մը խենթ է։ Ըսաւ, աս մարդէն հեռու կենալ աւելի լաւ է։ Եւ ուրիշ առիթներ եղաւ Աստուծոյ խօսքը տարածելու համար, բայց դատը բացուեցաւ, 1.5 տարի գացի եկայ։ Ըսի, փաստաբան չպիտի բռնեմ։ Իմ փաստաբանս կայ, ինքը երկինքն է, զիս պիտի օգնէ։ Անոնցմէ չպիտի վախնաս, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքին մէջը։ Անոնք քեզի դէմ պիտի պատերազմին, բայց քեզի չպիտի կրնան յաղթել, որովհետեւ ես քեզի հետ եմ։ Կը հաւատամ եւ գրեր եմ հոստեղ, գրեր եմ։ Անոր համար ըսի, փաստաբան չպիտի բռնեմ, ըսաւ։ Դատախօսը ըսաւ, աս խօսքերը դո՞ւն ըսած ես։ Այո, ըսի, ամէնն ալ ես ըսի։ Եթէ մէկ հատ մը սխալ կայ, ինծի ըսէ, որ ես ալ ներում խնդրեմ։ Եւ կրպակիս մէջը պզտիկ աւետարան մը կար թրքերէն։ Նայէ, ըսի, քեզի մէկ հատ նուէր տալ կ'ուզեմ։ Ասիկա, ըսի, աւետարան է։ Ես հարուստ մարդ չեմ, որ քեզի ուրիշ բան տամ։ Բայց, ըսի, ամենէն արժէքաւոր բանը քեզի կը հրամցնեմ։ Ասիկա աւետարան է, կարդաս ալ, ըսի, մեզի լաւ կը ճանչնաս։ Մարդը ըսաւ, լաւ, լաւ, ըսաւ, սեղանին վրայ դիր, գնա, ըսաւ։ Ըսի, սեղանին վրայ պիտի դնեմ, բայց նայիս, ըսի, հոն տեղ չկենայ։ Պէտք է որ կարդաս։ Դատաւորին առջեւն էր, 1.5 տարի գացի, խօսեցայ, խօսեցայ։ Վերջաւորութեան Աստուած իմ աղօթքներս լսեց, այն օրեր մէջ ազատութեան օրէնք հանեցին, որ եթէ մէկը կառավարութեան դէմ, պետութեան դէմ, թուրքութեան դէմ բան մը ըսեր է, պիտի նետուի։ Եւ դատաւորին առջեւ գացի, դատաւորը դեռ պատասխան կը սպասէր պրոֆեսորներին, որ, եանի, ինչ ըսել կ'ուզէ աս տղան, շիտակ է, չէ՞ սխալ է։ Եւ դատախօսը ըսաւ, նայէ, ըսաւ, պէտք է որ այս դոսիան ետ քաշենք, որովհետեւ արդէն ատեանը որոշում առած է։ Այսօր վաղը պիտի ստորագրեն, այս տղան արդէն պիտի ազատուի։ Անոր համար պէտք չէ որ այս դատը երկարցնենք։ Դատաւորը ըսաւ, լաւ, ըսաւ, ազատ ես, կրնաս երթալ, բայց 3 տարի, ըսաւ, չպիտի խօսիս։ Եթէ 3 տարի, ըսաւ, ցեղասպանութեան մասին խօսիս, քեզի դէմ երկու անգամ աւելի ծանր բանտարկութեան համար դատ պիտի բանամ։ Լաւ, ըսի, դուրս ելայ, գացի։ Երկու օր վերջ ի՞նչ եղաւ, գիտե՞ս։ Կուսակցութիւնները իրարու հետ ինկած էին։ Եւ ըսեր են, որ այս օրէնքը չպիտի հանենք, որովհետեւ մեր մարտիկները կ'ուզենք, որ անոնք ալ փրկուին, միւս կուսակցութիւնը ոչ կ'ըսէ։ Չստորագրեցին։ Թելեվիզիոնէն լուր կու տան։ Կ'ըսեն, որ այո, աս ազատութեան օրէնքը պիտի հանուի, բայց ձգեցին, 1 տարի վերջ պիտի հանեն։ Բայց Աստուած արդէն զիս ազատեր էր։ Կարծեմ հիմա ան դատաւորը ըսաւ, ախ, գլխս աս, ան տղան ձգեցինք, մեր ձեռքէն փախաւ գնաց։ Բոլոր սիրտերը Աստուծոյ ձեռքի մէջն է, սիրելիներ։ Չես գիտեր Աստուած ինչպէս կ'աշխատի։ Եւ ես ազատուեցայ։ Եւ ամէն տեղ սկսեցի նորէն քարոզել։ Եւ հոգեւոր մէկ հատ մը եղբայր, թուրք եղբայր, ձայնասփիւռ բացած էր։ Զիս կանչեց, ըսաւ. «Գրիգոր, կրնա՞ս ռատիոյին վրայ ամէն չորեքշաբթի 1.5 ժամ քարոզներ տալ, թուրքերէն քարոզ»։ «Այո», ըսի, «սիրով, ախորժակով կու գամ եւ կը քարոզեմ»։ Սկսեցի քարոզել, մարդիկները մտիկ կ'ընեն, թուրքեր մտիկ կ'ընեն, հարցումներ կը հարցնեն, ատեն-ատեն կը հայհոյեն, ատեն-ատեն կը պոռան, բայց ես նորէն կը քարոզեմ։ Քարոզս վերջացուցի, աղջիկը ըսաւ, որ հոն աշխատող, մզկիթի մոլլան ըսաւ, քեզի հետ խօսիլ կ'ուզէ։ Դէ լաւ, ըսի, կապէ խօսինք։ Ըսաւ ինծի մարդը, դուն Թուրքիայի մէջ, ըսաւ, ի՞նչ ընել կ'ուզես։ Ես ալ ըսի, ի՞նչ կ'ընեմ։ Ըսաւ, միշտ կը քարոզես, միշտ կը քարոզես, մեր երիտասարդներուն գլուխները կը լուաս, ըսաւ։ Ես ըսի, ի՞նչ կ'ընեմ։ Գլուխները կը լուաս, ըսաւ։ Ես ըսի, ան ատեն ի՞նչ կ'ուզես դուն։ Նայէ, ըսի, ես կը լուամ, ըսի։ Լուալը գէշ բան մը չէ։ Մարդը մէկէ մէկ ըսաւ, ի՞նչպէս, ըսաւ։ Է, նէ, եթէ, ըսի, մէկ բան մը կայ, աղտոտ է, անիկա կը լուաս։ Դուք կը կաղտոտցնէք, ես կը լուամ, ի՞նչ կ'ուզես ինձ։ Որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը կը մաքրէ։ Աստուծոյ խօսքի մէջ զօրութիւն կայ, կը սրբէ մարդիկ։ Ես մաքրուեցայ, կ'ուզեմ որ թուրքերն ալ մաքրուին, հայ ժողովուրդն ալ մաքրուին, ամէն ազգ մաքրուին։ Անոր համար կը քարոզեմ։ Մարդը ըսաւ, անպայման քեզի հետ պիտի տեսնուիմ, ըսաւ։ Լաւ, ըսի, տեսնուինք, բայց ո՞ւրտեղ պիտի տեսնուինք։ Մարդը ըսաւ, երկինք պիտի տեսնուինք։ Նայէ, ըսի, հոնտեղ քեզի հետ չեմ կրնար տեսնուիլ։ Ինչո՞ւ, ըսաւ։ Է, որովհետեւ, ըսի, ես Աստուծոյ քով պիտի ըլլամ, բայց դուն հոնտեղ չես կրնար գալ։ Ի՞նչպէս պիտի տեսնուինք։ Մարդը հայհոյելով հեռաձայնը գոցեց։ Աստուծոյ փառք տրուի։ Եւ թելեվիզիոնները սկսեցին հոգեւոր պրոգրամներ շինել։ Իսլամութիւնը, չէն ալ քրիստոնէութիւնը։ Ո՞ր մէկը վերջինն է, ո՞ր մէկը ճշմարիտ է։ Հիմա ի՞նչ պիտի ըսես։ Պիտի լռես։ Արդէն տարիներով ես լռեր եմ։ Տարիներով նեղութիւն քաշեր եմ, հիմա ատենն է։ Հիմա Աստուած զիս ազատեր է։ Ամէն բանէն ազատեր է եւ մէջս լեցուցեր է խօսքով։ Քրիստոսը կ'ըսէ, քաջ եղէք, Գրիգոր, քաջ եղէք։ Վասնզի ես աշխարհը յաղթեցի, դուն ալ պիտի յաղթես։ Ահա բոլոր օրեր ես քեզի հետ եմ։ Ամէն օր ես ձեզի հետ եմ, մինչեւ աշխարհիս վերջին։ Յիսուս, այդպէս գրուած է։ Այո, ըսի, Տէր, դուն ինծի հետ ես։ Պիտի խօսիմ եւ թելեվիզիոններուն առջեւ կ'ելլայի, ժամերով լայվ պրոգրամ, կ'ըսէի՝ մինակ Յիսուս է, ուրիշ ճամբայ չկայ, ուրիշ փրկիչ չկայ։ Նայեցէք, ձեր մարգարէն ասիկա է, մեր փրկիչը ասիկա է։ Եւ ի՞նչ եղաւ, շատ տեղերէն մարդիկներ լսեցին, հեռաձայն կ'ընեն։ Մարդը Էրզուրումէն հեռաձայն կ'ընէ։ Կ'ըսէ, Գրիգոր, բան մը պիտի հարցնեմ։ Հիմա մեր կրօնքը սխա՞լ է։ Ի՞նչ կ'ըսես։ Յայտնի է, որ մարդը կամաց կը խօսի, հոնտեղ բազմաթիւ մարդիկներ կան։ Ես ալ կամաց կ'ըսեմ, այո, եղբայր, սխալ է։ Կ'ըսէ, հաճիս ինծի եօթը հատ աւետարան կրնաս ղրկել, բայց լաւ փաթթէ, որ չի տեսնուի։ Լաւ, կը փաթթեմ եւ կ'ընեմ։ Ուրիշ քաղաքներէն ուրիշներ կու գան, այլազգներ կու գան։ Կ'ըսեն, դուն թելեվիզիոններուն վրայ այդպէս, այդպէս բաներ ըսիր։ Ի՞նչ է, մեզի քիչ մը պատմէ նայինք։ Ես ալ կը սկսիմ պատմել։ Եւ նոյն ատեն Անատոլիի մէջ շատ կորսուած հայեր կան, սիրելիներ։ Ձեզի ըսեմ, այսօր հաշուենք, 1 միլիոնի չափ կորսուած հայ որդին կայ։ Իսլամացած է։ Շատերը չեն գիտեր քրիստոնեայ ըլլալ ինչ է։ Շատերը լսեր են, որ մեծ մայրիկը, մեծ հայրիկը հայ է, բայց հայութիւնը ինչպէս բան է չեն գիտեր։ Շատերը կան հայերէն կը խօսին, չեն գիտեր, որ ան լեզուն հայերէն լեզու է։ Եւ մէկ օր եկեղեցի մէջ Էլազիղի կողմէն մէկ ուսուցիչ մարդ մը եկաւ։ Ըսաւ, Գրիգոր, կ'ուզեմ քեզի փաթթել, կ'ուզեմ քեզի համբուրել։ Մարդը փաթթուեցաւ։ Մարդը սկսաւ համբուրել, նայեցաւ, որ արցունքներ կը թափէ։ Մարդը ըսաւ, ես խարբերդցի եմ, ըսաւ։ Իմ մեծ մայրս, ըսաւ, հայ է, հայ։ Բայց, ըսաւ, չեմ կրնար մէկին բան մը ըսել։ Երբ, ըսաւ, թելեվիզիոնին վրայ քեզի դիտեցի, կարծեմ թէ ըսաւ, արիւնս մէջ բաներ շարժեց, ըսի որ երթամ այս տղան գտնամ եւ փաթթուիմ։ Եւ փաթթուեցաւ, փաթթուեցաւ, փաթթուեցաւ։ Ըսի, եղբայր, լաւ, դուն գիտես հայ ես։ Հիմա Պոլիսի մէջ կ'ապրիս։ Եկուր եկեղեցի, քեզի աւետարան տամ, քեզի քրիստոնէութիւնը սորվեցնեմ։ Մարդը ըսաւ, եղբայր, ըսաւ, զաւակներս կայ, ընտանիքս կայ, ես ուսուցիչ եմ։ Աս ժողովուրդին մէջ, եթէ հիմա ըսեմ, ես հայ եմ, քրիստոնեայ եմ, ի՞նչպէս պիտի ապրիմ, ըսաւ։ Պատասխան տալը դժուար է, սիրելիներ։ Ասիկա հոգի է, որ հոգին մարդուն մէջը կը մտնայ եւ քաջալերութիւն կու տայ։ Առանց հոգիով մէկը բան չի կրնար ընել։ Երկու ամիս վերջ ան մարդը նայեցաւ, որ քովը ուրիշ մէկ մարդով եկաւ։ Մարդը գլխարկը հանեց։ Ա, ըսաւ, Գրիգոր, քեզի ճանչցայ, ըսաւ։ Եկուր նայիմ Անուշիկ եղբայրս, եկուր, ես չեմ ճանչնար։ Փաթթուեցաւ, կը նայեցաւ, որ մարդը կը ծխմէ, հոտս կը քաշէ։ Այո, նուազուած էի։ Եւ արցունքներ թափելով, եղբայր, ըսաւ, տելեւիզիոնին վրայ քեզի տեսայ, ըսաւ։ Խարբերդի մէջ ինչ ուրախութիւն էր մեզի համար, ըսաւ։ Կարծեցի թէ, ըսաւ, իմ եղբայրս կը խօսի տելեւիզիոնի մէջէն։ Անոր համար, ըսաւ, Խարբերդէն ելայ, քեզի տեսնալու համար եկայ։ Ըսի, նայէ, որքա՞ն ենք։ Ըսաւ, Խարբերդի մէջը երկու գիւղ կայ։ Երկու գիւղն ալ, ըսաւ, հայ զաւակներով լեցուն է։ Թրքացած ենք եւ իսլամացած ենք։ Երկու գիւղ իրարմէ աղջիկ կ'առնեն կու տան, ուրիշներէն ոչ։ Չեն ուզեր, որ այլազգները խառնուին, բայց իսլամացած են։ Ըսի, լաւ եղբայր, կ'ուզես ձեզի գամ խօսիմ, կամ ալ ձեզի աւետարան ղրկեմ։ Ըսաւ, եղբայր, Խարբերդի մէջ չորս կողմը լեցուն այլազգ։ Մենք, ըսաւ, աղքատ ենք, ըսաւ։ Եթէ հիմա Քրիստոսը սորվինք եւ գիւղին մէջ ըսենք թէ մենք գիտենք հայ էինք, դուք ալ գիտէք, հիմա կը դառնանք նորէն հայ կ'ըլլանք։ Ի՞նչպէս պիտի ըսեմ, ըսաւ։ Դժուար է, բայց, ըսաւ, սիրտս կը կայրի։ Մարդը սիրտը կայրի, բայց բան մը չի կրնար ընել։ Ի՞նչպէս կրնանք օգնել, սիրելիներ։ Բայց այս մարդը, երբ տելեւիզիոնին լսեց, որ հայ որդին կը քարոզէ եւ պատգամ կու տայ, մէկէն մէկ արիւնը շարժեցաւ, քաջալերուեցաւ։ Ուրիշները կան, որ Ադըեամանի կողմը, Անթեպի կողմը, Մարաշի կողմը եւ Ուրֆայի կողմերը, Պիթլիսի կողմերը, Պոլիս կու գան, կը տեսնան Պոլիսի մէջ եկեղեցիներ կան, կու գան, կ'ըսեն, ի՞նչ է աս քրիստոնէութիւնը առաջ։ Վերջը կը սկսինք պատմել, կ'ըսէ, գիտես, մենք ալ հայ ենք, բայց թրքացած ենք։ Եւ վերջը Քրիստոսի զօրութիւնը կը պատմենք, սիրելիներ, եւ Քրիստոսը ճանչնալով, մէկ մասը շուտով կ'ըսեն, որ հիմա ես ալ պիտի երթամ պետութիւնը ըսեմ, որ ես քրիստոնեայ պիտի ըլլամ։ Եւ եկեղեցի մէջը կը մտնան, եւ կը մկրտուին, անձնաթուղթերը մէջը գրուած է իսլամ, կ'երթան փոխել կու տան, հայ քրիստոնեայ գրել կու տան, եւ եկեղեցի անդամ կ'ըլլան։ Վերջին տարիներ շատ կորսուածներ հիմա Պոլիս կու գան եւ նորէն հայութեան մէջ կը մտնան։ Եթէ բոլոր հայեր Թուրքիայէն դուրս ելած ըլլային, աս կորսուածները ի՞նչպէս պիտի փրկուէին, սիրելիներ։ Ի՞նչ կ'ըսես, երթալը դիւրին է, չէ՞ ալ Թուրքիայի մէջ մնալը դիւրին է։ Գիտէք, թրքերէն մէկ հատ երգ մը կայ. Gitmek mi zor, kalmak mı zor? Bu gece gel bana sor. Գիտես, դժուար է, բայց ես կ'ըսեմ, պէտք է որ հոն դեռ մնանք։ Մէկը միւսը թարգմանեն ալ լաւ կ'ըլլայ ասիկա, որովհետեւ եթէ հայերէն թարգմանես, նա համը կը պակսի քեզ։ Բառեր մը կայ, որ թրքերէն պիտի գործածես։ Եւ ուրիշ օր մայր եւ տղայ եկան, ես թուրքերը չեն սիրեր քրիստոնեաները, բայց մարդիկներուն մէջը հաւատք մը կայ, կ'ըսեն՝ հիւանդ եմ, կամ չար ոգիներուն բռնուած եմ, կամ իշտէ գէշութիւն կը զգամ, եկեղեցի երթամ, եկեղեցին տէր հայրը կամ վարդապետը ինձ աղօթք ընեն, ալ պիտի բժշկուիմ։ Այս հաւատքով, այս ընտանիքը եկեղեցի եկած էին։ Նոյն ժամ հայաստանցի քոյր մը սենեակս մտաւ եւ սկսեցինք հայերէն խօսիլ։ Քոյրը դուրս ելաւ, տղան ինձ դառնալով ըսաւ. «Հոճամ», ըսաւ, «դուն մեր լեզուն ո՞րտեղէն գիտես»։ Ըսի. «Ի՞նչ, ասիկա ձեր լեզուն է»։ «Այո», ըսաւ, «մենք Արտվինի մէջ», ըսաւ, «գիւղին մէջ», ըսաւ, «աս լեզուն կը գործածենք, բայց դուն ո՞րտեղէն սորվեր ես»։ Ըսի. «Դուն գիտե՞ս աս լեզուն ինչ է»։ «Մեր գիւղին», ըսաւ, «յատուկ լեզուն է»։ «Նայէ, ուրիշ գիւղերի մէջ աս բառերը կը գործածե՞ն, այդպէս լեզուով կը խօսի՞ն»։ «Ոչ», ըսաւ, «անիկա մինակ մեր գիւղին լեզուն է», ըսաւ, «այդպէս հին լեզուն է», ըսաւ, «կը սորվինք, կը խօսինք»։ Ըսի. «Զաւակս», ըսի, «գիտե՞ս», ըսի, «աս լեզուն», ըսի, «հայերէն լեզու է», ըսի։ «Ես ալ հայ եմ, ոստեղ հայերէն կը խօսիմ, դուն ալ հայ ես», ըսի։ «Ոչ», ըսաւ, «Աստուած չընէ», ըսաւ, «կ'ըլլա՞մ ես հայ եմ»։ «Ես թուրք եմ», ըսաւ։ «Լաւ», ըսի, «եթէ թուրք ես, ինչո՞ւ այս լեզուն կը խօսիս»։ Վերջը մայրիկին դարձաւ, «Մայրիկ», ըսաւ, «մենք ի՞նչ ենք»։ Մայրիկը ըսաւ. «Զաւակս, ես ալ չեմ գիտեր։ Բայց», ըսաւ, «գիտեմ, որ մեր ծերերը աս լեզուն կը խօսին, մենք ալ կը խօսինք։ Նայեցէք, հայերէն կը խօսին։ Բայց չեն գիտեր, որ ան լեզուն հայերէն է, սիրելիներ։ Եթէ հայերէն խօսող չըլլայ, եթէ հայերէն լեզու լսող չըլլային, ո՞րտեղէն պիտի հասկնային, որ աս մարդիկները հայ են»։ Հիմա ի՞նչ կ'ըսես, Թուրքիայի մէջ ապրիլը լաւ է, չէ՞ ալ Թուրքիայէն հեռանալը։ Այս մարդը եկեղեցի եկաւ, այս ընտանիքը հասկցան, որ իր լեզուները հայերէն լեզու է, անոնք ալ հայ են։ Եւ մէկ օր պատուելի մը եկած էր, թաքսի մտանք, սկսեցինք հայերէն խօսիլ։ Նայեցանք, որ շոֆերը ըսաւ. «Օ՛, ըսաւ, դուք հայ էք»։ Ըսի. «Բրաւօ քեզի», ըսի։ «Առաջին անգամ մէկ անձ մը», ըսի, «աս լեզուն հասկցաւ, որ հայերէն է»։ Ըսաւ. «Ես ալ հայերէն կը խօսիմ անոր համար», ըսաւ։ Ըսի. «Օ՛, ըսի, դուն ալ հայ ես»։ «Ոչ», ըսաւ, «ես թուրք եմ», ըսաւ։ Ըսի. «Կ'ըլլա՞յ այդպէս բան։ Թուրք ես եւ հայերէն կը խօսիս»։ «Ես», ըսաւ, «համշինցի եմ», ըսաւ։ Համշինը Սեւ ծովի քովերը տեղ մը կայ, որ Համշին կը կոչուի, բոլորն ալ հայ են, սիրելիներ։ Թրքացած հայ։ Մինչեւ հիմա անոնք հայերէն կը խօսին եւ ալ գիտեն, թէ հայ են։ Բայց թրքացած են։ Ըսի. «Դուն գիտես հայ ես եւ թրքացած ես, ինչո՞ւ հիմա թրքութիւնը կը պաշտես եւ իսլամութեան ետեւէն կ'երթաս։ Պէտք է որ», ըսի, «քու ազգերդ դառնաս եւ հայութիւն ընդունես եւ քրիստոնեայ ըլլաս»։ «Աման», ըսաւ, «եղբայր», ըսաւ, «անիկա ալ Աստուած կ'ըսէ, միւսն ալ Աստուած կ'ըսէ, տարբերութիւնը ի՞նչ է»։ Նայեցէք, տարբերութիւնը ի՞նչ է։ Եթէ տարբերութիւնը գիտնայ, աս մարդը անպայման պիտի փոխուի, սիրելիներ։ Աստուածը նոյն Աստուած չէ, սիրելիներ։ Անունով Աստուած է, բայց իսլամին Աստուածը մեր Աստուածը չէ, սիրելիներ։ Մեր Աստուածը Յիսուսին հայրն է։ Անիկա ալ մեր Աստուածը։ Անոր համար պէտք է, որ ժողովուրդը, Թուրքիայի մէջ կորսուած հայ որդիներ լսեն Քրիստոսի մասին, որովհետեւ Քրիստոսի խօսքի մէջ զօրութիւն կայ։ Ան ատեն փոփոխութիւն պիտի ըլլայ սիրտերուն մէջ եւ պիտի հասկնան քրիստոնեայութիւնին տարբերութիւնը։ Ան ատեն պիտի հասկնան։ Անոր համար պէտք է որ քարոզուի։ Յիսուս ըսաւ. «Զաւակս, քարոզէ»։ Եւ կը քարոզենք, եւ կը քարոզենք, եւ կը քարոզենք։ Հիմա մինակ Իսթանպուլի մէջ 20-էն աւելի թուրք աւետարանական եկեղեցի կայ։ Բոլոր Թուրքիայի մէջ 100-էն աւելի թուրք աւետարանական եկեղեցի կայ, բոլոր անդամները թուրք են։ Պատուելիները թուրք են։ Այս թուրք երիտասարդները ամիսը մէկ անգամ կը հաւաքուին, մինչեւ կէս գիշեր կ'աղօթեն, աղօթքին նիւթը ի՞նչ է, գիտե՞ս։ Այս թուրք քրիստոնեաներուն աղօթքին նիւթը. Տէր Աստուած, ամէն տունին մէջը մէկ հատ աւետարան, ամէն քաղաքի մէջը մէկ հատ մը եկեղեցի շին։ Հիմա թուրքերը կը քարոզեն։ Թուրք որդիներ, մեծ հայրերը հայերը ջարդեցին, բայց հիմա թոռնիկները եկեղեցիներ պիտի շինեն։ Գիտե՞ս, սիրելիներ, դուն վրէժ առնել կ'ուզե՞ս։ Թշնամիէդ վրէժ առնել կ'ուզե՞ս։ Ոչ։ Բայց մէկ վրէժ մը կայ, որ լաւ է անիկա։ Աստուծոյ առջեւ գէշ չէ։ Քրիստոնէութիւնը սորվեցնէ։ Առ, սորվիր եւ եկեղեցի շինէ, որ այն եկեղեցին քու մեծ հայրդ այրած էր, հիմա դուն պիտի շինես եւ պիտի շինէ։ Դուն ալ հետէն դիտելով պիտի ուրախանաս, սիրելիներ։ Նայեցէք, հայեր կան, հայերէն կը խօսին, բայց Քրիստոսի մասին չգիտնալով իսլամացած են։ 1.5 միլիոն հայ ջարդուեցաւ։ Ի՞նչ պատճառով, սիրելիներ։ Կարծես թէ մինակ հայ ըլլալով։ Ոչ։ Հայ եւ քրիստոնեայ։ Շատերը անատանները քիչ մը տկար էին։ Սուր տեսան, զէնք տեսան։ Նայեցան, որ թուրքերը, թուրք զինուորները բոլոր զաւակները պիտի մեռցնեն։ Մարդը ի՞նչ ընէ, ըսաւ, լաւ, լաւ, ըսաւ, իսլամութիւնը կ'ընդունեմ, ըսաւ։ Անոնք ազատուեցան։ Նայեցէք, հարցը մինակ հայ ըլլալը չէ։ Քրիստոնէութիւն դէմ թշնամութիւն մը կայ։ Անոնք իսլամացան եւ ազատուեցան։ Եթէ հայերուն դէմ ըլլար այս բանը, ջարդը, ան ատեն մարդիկները պիտի ըսէին, որ ոչ, ոչ, դուն իսլամ ըլլաս կամ չըլլաս, տարբերութիւն ի՞նչ է, նորէն ալ արիւնիդ մէջը հայ, հայութիւն կայ, քեզի պիտի մեռցնենք։ Բայց երբ կը թրքանայ, իսլամանայ, իսլամութիւնը կ'ընդունի, ան ատեն կ'ապրի։ Ասիկա ըսել է, թէ Թուրքիայի մէջ հայութիւնը եւ քրիստոնէութիւնը շատ գէշ բան կը զգան։ Բայց հիմա մենք ի՞նչ պիտի ընենք։ Հպարտ ենք չենալ մեր երեսները ծռելով, վայ մեզի կ'ըսենք։ Ձեզի ըսեմ, երբ Յիսուսին խօսքերը կարդացի, 1.5 միլիոնին համար Աստուծոյ փառք տուի։ Կրնային աս 1.5 միլիոնը ըսեն թէ, այո, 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 մեզի ձգեցէք, մենք բոլորս ալ թուրք պիտի ըլլանք եւ իսլամ պիտի դառնանք։ Կրնային ըսել։ Ան ատեն մենք հիմա պիտի ուրախանայի՞նք։ Ի՞նչ կ'ըսես։ Կրնային ուրախանալ։ Լաւ է, որ մեր հայրերը, մեր տէրերը իսլամ ընդուներ են, թուրքութիւն ընդուներ են, մենք ալ հիմա կ'ապրինք։ Եւ մեր գլուխները այդպէս բարձր պիտի կենա՞ր։ Ոչ, ամօթով պիտի կենայինք։ Բայց հիմա կը հպարտ ենք։ Այո, մեր ազգը, մեր ազգը հայութեան համար եւ քրիստոնէութեան համար ջարդուեցան։ Ըսին, որ Յիսուս Քրիստոսը մեզի համար մեռեր է, մենք ալ հիմա Քրիստոսին համար պիտի մեռնենք։ Եւ մեռան Քրիստոսի համար։ Հիմա շատ անգամ հարցումներ կ'ըլլայ։ Ինչո՞ւ։ Աստուած այնքան զօրաւոր է, ինչո՞ւ ձգեց թէ 1.5 միլիոն հայ ժողովուրդը ջարդուեցան։ Ո՞ւր էր Աստուած։ Աստուած հոն էր։ Աստուած Թուրքիայի մէջ էր։ Աստուած կորսուած չէր։ Աստուած իր գործը լաւ գիտէ։ Որովհետեւ բոլոր աշխարհի մէջ առաջին ազգն է հայ ժողովուրդը Քրիստոսը ընդունեց։ Չէ՞ մը, հպարտ ենք։ Բայց սատանան հպարտ չէ։ Սատանան ըսաւ, որ դուն հայ ժողովուրդ, առաջին ազգ ըլլալով Քրիստոսը ընդունեցիր, հիմա ես ալ առաջին ազգ ըլլալով քեզի դէմ բան մը պիտի պատրաստեմ։ Ձեր բոլորը պիտի մեռցնեմ։ Աստուած արթնութեան հոգին արդէն հայ ժողովուրդին վրայ թափած էր։ 100 տարիներով հայ ժողովուրդին մէջ արթնութիւն սկսած էր։ Եկեղեցիներ կը շինուէր, ամէն տեղ Քրիստոս կը քարոզուի։ Եւ սատանան իր գործը կ'ընէ, բայց Աստուած ալ իր գործը կ'ընէ։ Այս հաւատացեալ հայ ժողովուրդը պատրաստուեցան, չգիտնալով պատրաստուեցան։ Եւ սատանան իր սուրը քաշեց, 1,5 միլիոն հայ ջարդեց։ Բայց Աստուած ըսաւ, այո, ըսաւ, սատանան կարծէ թէ ուրախ է, բայց աւելի ես ուրախ եմ, որովհետեւ դուն գլուխդ սուրին տակ դնելով զիս կը փառաւորես, անոր համար ես ալ քեզի իմ քովս պիտի առնեմ։ 1,5 միլիոն հայ ի՞նչ ըրին, մեռնելով Աստուած պաշտեցին, Աստուած փառաւորեցին, սիրելիներ։ Ասիկա դիւրին բան մը չէ։ Ամէն մարդը չի կրնար հասկնալ։ Բայց զօրաւոր Աստուած ինչո՞ւ Քրիստոսը ձգեց, որ խաչուի։ Ի՞նչ կ'ըսէք։ Ինչո՞ւ։ Չէ՞ր կրնար ազատել։ Այն օրերուն մէջն ալ հրեաները ըսին. «Ով Յիսուս, դուն ես, հա՞, Աստուծոյ որդին։ Հիմա վար իջիր, ան ատեն պիտի հաւատանք»։ Յիսուս ըսաւ. «Ոչ, վար չպիտի իջնամ, պիտի մեռնեմ, մեռնելով մեռելներէն յարութիւն պիտի առնեմ եւ ձեզի պիտի յաղթեմ, որովհետեւ կը սիրեմ»։ Յիսուսի խաչողները ո՞ւր են հիմա։ Կորսուեցան։ Յիսուսը ո՞ւր է։ Կ'ապրի։ Ե՞րբ։ Յաւիտեան։ Պետրոսը Յիսուսը շատ կը սիրէր։ Եւ Յիսուսը ըսաւ. «Պետրոս, ես ալ քեզի շատ կը սիրեմ։ Տարածէ, ըսաւ, իմ ոչխարներս»։ Պէտք է որ բախտաւոր ըլլանք։ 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 Իմ հայրերս, բախտաւոր ըլլանք։ Պէտք է որ բախտաւոր ըլլանք։ Իմ հայրերս, ասոնք իմ հայրերս են, հաւատացեալ հայրերս, Քրիստոսին համար սուրին տակ գացին, չուրացան Յիսուս Քրիստոսը։ Ըսին որ կ'արժէ Քրիստոսին համար մեռնել։ Հիմա ես ալ երբ Քրիստոսը ճանչցայ, ըսի կ'արժէ Քրիստոսին համար մեռնել։ Արդէն մէկ օր պիտի մեռնեմ։ Չեմ գիտեր ինչ ձեւով։ Բայց Յիսուսին համար մեռնել աւելի լաւ է, սիրելիներ։ Որովհետեւ Յիսուսը ինծի համար մեռաւ։ Ինծի համար, ինծի համար։ Ես ալ պէտք եղած ատեն Քրիստոսին համար մեռնել կ'ուզեմ։ Մեռնելը, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, ինծի համար շահ է, կ'ըսէ։ Եթէ Քրիստոսը ճանչնաս, դուն չի պիտի մեռնես։ Դուն յաւիտեան պիտի ապրիս, սիրելիներ։ Միշտ լոյսը խաւարին վրան կ'իշխէ, սիրելիներ։ Լոյսը կու գայ, խաւարը դուրս կ'երթայ։ Յիսուս ըսաւ. «Ես եմ աշխարհի լոյսը, դուք էք աշխարհի լոյսերը»։ Անոր համար պէտք է որ լոյսի պէս ապրինք, լուսաւորուին բոլոր ազգերը։ Այո, խաւար սիրողներ լոյսը չի պիտի սիրեն։ Անոր համար մեզի ալ չի պիտի սիրեն։ Բայց գիտցիր որ դուն լոյսի որդի ես, դուն լոյս ես, խաւարը քեզմէ պիտի վախնայ, դուն խաւարէն չէ։ Միշտ լոյսը խաւարը կը յաղթէ, սիրելիներ։ Յիսուսը յաղթեց, մենք ալ պիտի յաղթենք։ Յիսուսը յաղթեց, ես ալ պիտի յաղթեմ։ Կը վստահիմ, որովհետեւ Յիսուս խոստացեր է։ Հիմա կ'ուզեմ Թուրքիա մնալ։ Կ'ուզեմ Թուրքիայի մէջ չարչարուիլ։ Կ'ուզեմ Թուրքիայի մէջ Քրիստոսը քարոզել։ Կ'ուզեմ թուրք ժողովուրդը լսեն, հայ ժողովուրդը լսեն, որ մէկ հատ մը Քրիստոս կայ, մէկ հատ մը Աստուած կայ, մէկ հատ մը փրկութեան ճամբայ կայ, ուրիշ չի կայ։ Անիկա Յիսուս Քրիստոսն է, Տէր եւ Փրկիչ, զօրաւոր Աստուած, մեր Աստուածը։ Այո, շատ նեղութիւններ քաշեր եմ, շատ հալածանքներէն անցած եմ, շատ, բայց նորէն ալ Թուրքիան կը սիրեմ, որովհետեւ Յիսուսը կ'ըսէ. «Սիրեցէք ձեր թշնամիները»։ Անոր համար պիտի սիրեմ։ Սիրելով թշնամիս պիտի յաղթեմ, սիրելիներ։ Եթէ թշնամութիւն ընես, դուն ալ թշնամին կը նմանիս։ Տարբերութիւնը ի՞նչ է։ Պէտք է որ տարբեր ձեւով աշխատիս, ձեռք ցցնես եւ աստուածային ձեռը ունենաս, ան ատեն ան ձեռը մէկէն մէկ սուրի կը դառնայ, բոլոր թշնամին կը յաղթէ։ Դուն չես հասկնար ինչպէս, բայց ձեռը մէկէն մէկ զօրաւոր սուր կ'ըլլայ եւ թշնամին կը յաղթէ։ Շատ անգամ քարոզներ կու տամ, պատգամներ կու տամ, կը նայիմ որ մարդիկներ այնպէս բան կ'ընեն, կը դողան, կ'ուզեն զարնել, կը հասկնամ որ հոնտեղ մէկ հատ մը գիծ գծուած է, գիծ քաշուեր է, չեն կրնար մօտենալ։ Կ'ըսեմ. «Քրիստոս, ասիկա քու գիծդ է, չեն կրնար մօտենալ»։ Կառավարութիւնը մեր ձեռքէն մեր կալուածները առաւ, բայց մենք նորէն հարստացանք։ Մեր եկեղեցին նորէն հարստացաւ, միշտ նորոգութիւն կ'ընէր, միշտ նորոգութիւն կ'ընէր։ Եւ մարդ մը եկաւ, ըսաւ որ՝ «Խոժա», ըսաւ, «լաւ է, հա», ըսաւ, «հարստացեր ես», ըսաւ, «միշտ կը նորոգես»։ «Այո», ըսի, «եթէ դուն ալ ունենաս այդպէս զօրաւոր Աստուած, երկինքէն քեզի ալ կը թափէ։ Ինծի կը թափէ, ես ալ կը զօրանամ»։ Մարդը ըսաւ. «Աստուած մեր բոլորին Աստուածն է»։ «Ոչ», ըսի, «Աստուած մեր Աստուածն է։ Բայց եթէ դուն Քրիստոս ընդունիս, ան ատեն քու Աստուածդ կ'ըլլայ, չեն ալ ոչ»։ Ինչ համար, որովհետեւ այս մարդին հետ մէկ քանի անգամ հանդիպած էինք ան պրոգրամներին երեսը, գիտէր որ ինչ պատասխան պիտի առնէ, մարդը շուտով փախաւ գնաց, չսպասեց։ Բայց ես բան մը գիտեմ, զօրաւոր, հարուստ Աստուածը միշտ մեզի հետ է, սիրելիներ։ Պետութիւնը մեր ձեռքէն կ'առնէ, միշտ պետութիւնը աչքը մեր կրպակին մէջն է։ Նայեմ, կ'ըսէ, քիչ մը բան մը շատցեր է, չեն ալ ոչ։ Եթէ կը շատնայ, կու գայ, կը գողնայ, կու գայ, կը կ'առնէ։ Աստուած ալ կ'ըսէ. «Զաւակս, նորէն առի՞ր քու ձեռքէդ, հոգ մի ըներ։ Ես հարուստ եմ, երկինքէն պիտի թափեմ»։ Նայեցէք հայ ժողովուրդին վիճակին։ Միշտ նեղութիւն քաշեր են, բայց միշտ ալ խաղաղութեան մէջ են։ Ուրտեղ երթան, հայ ժողովուրդը խաղաղութեան մէջ է։ Հիմա հոստեղ ամէնքդ ալ խաղաղութեան մէջ էք, չէ՞։ Բարդ է։ Անոր համար ալ եկեղեցի երթալ պէտք չկայ։ Ինչո՞ւ երթանք։ Արդէն խաղաղութիւնը գտեր ենք։ Թուրք չկայ, թուրքի ձայնը չկայ, մզկիթին ձայնը չկայ, բարի կ'երթանք։ Առտու իրիկուն կը քնանանք։ Եկեղեցիներ պասպարապ, պատուելիներ, քահանաները ջանք կը թափեն։ Եկեղեցի կու գաս կիրակի օրերը, անկիւն կը նստիս, պատուելին քիչ մը քարոզը կը երկարցնէ, ան կը քնանաս, ըսեմ։ Ինչ համով է եկեղեցի մէջը քնանալ։ Կարծեմ փորձեր էք, գիտէք անոր համար։ Բայց պէտք է որ, սիրելիներ, կիրակի օր Աստուծոյ օրը արթուն ըլլանք, մտածենք մեր անցեալը։ Նայեցէք, տարիներով աւետարան փնտռեցի, չի կրցայ գտնալ։ Եկեղեցի փնտռեցի, չի կրցայ գտնալ։ Հիմա Աստուած մեզի առիթ տուեր է, եկեղեցիները մեր ձեռքին մէջն են։ Աւետարանը մեր ձեռքին մէջն է։ Առնենք եւ ուտենք։ Յիսուսը ըսաւ. «Կենաց հացը ես եմ, երկնքէն իջայ։ Առէք, կերէք, ան ատեն կը կշտանաք»։ Առնենք եւ ուտենք։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ, յաւիտեան պիտի ապրինք։ Չեմ ուզեր որ մէկ հայ կորսուի։ Չեմ ուզեր մէկ հայի զաւակ կորսուի։ Բայց շատ անգամ շատ դժուար կը կարծես։ Հայ որդին քարոզելը շատ դժուար է։ Ինչո՞ւ գիտես։ Հայ ժողովուրդը ատենէն ի վեր շատ խելացի է։ Հայ ժողովուրդի մէջ անմիտ մարդ չկայ։ Ամէնքս ալ շատ խելացի ենք։ Կը ծնինք, սորվելով եւ դուրս կ'ելլանք։ Անոր համար ամէն բանը գիտենք, Աւետարանը գիտենք, Յիսուսը գիտենք, քրիստոնէութիւնը գիտենք։ Մեզի պէտք չէ որ մեզի մէկը քարոզէ։ քարոզէ։ Եթէ մէկին քարոզէ, նայէ, նայէ, ես հայ եմ։ Ասիկա ըսել է թէ ինծի մի քարոզեր, ես ամէն բան գիտեմ։ Ի՞նչ գիտես, բան մը չես գիտեր։ Ի՞նչ գիտես։ Ես ալ կ'ըսէի, ամէն բան գիտեմ։ Երբ Սուրբ Գիրքը կարդացի, հասկցայ որ պարապ մարդ եմ։ Սիրելիներ, աս աշխարհի մէջ ամէն բան ունակութիւն է։ Ամէն բան պարապ է։ Սողոմոն իմաստութիւնը կ'ըսէ, ամէն բանը փորձեցի։ Ամէն տեսակ բանի մէջը մտայ եւ վերջը նայեցայ որ ամէն բանը պարապ է։ Աս աշխարհի մէջը կ'ըսէ ամէն բանը պարապ է։ Հողը կրնաս բռնել, չես կրնար։ Ամէն բան քու ձեռքիդ մէջէն անցնի եւ կ'երթայ։ Անոր համար կ'ըսէ, պարապներուն պարապը, ամէն բան պարապ է, այս արեւին տակը ամէն բանը պարապ է։ Ամէն բանը պարապ է, այո, կը հասկնամ, որովհետեւ ես արթնցայ, հիւանդանոցի մէջ էի, եւ խանութիս բանալին ուրիշ մէկին ձեռքն էր։ Գանձին բանալին ուրիշ մէկին ձեռքն էր։ Գանձին մէջը, այո, ոսկիներ կային, ադամանդներ կային։ Ինձ օգուտ ի՞նչ է։ Երկու զաւակը ետ կրնա՞մ բերել անտանել։ Ես ընտանիքով պիտի մեռնէի, եւ միւսները կ'առնէին եւ պիտի ուտէին, եւ վերջն ալ զիս պիտի մոռնային։ Այդպէս պիտի ըլլայ, չէ՞ ալ ոչ։ Ան ատեն յիշեցի եւ մտածեցի, ըսի, Գրիգոր, առտու իրիկուն կ'աշխատիս, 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 է ոսկին գոյնն ալ կը քաշէ մարդը, գիտես։ Գոյնը տարբեր է, չեմ գիտեր, ամէն մարդ կը բռնուի։ Ես ալ բռնուած էի։ Լաւ, ըսի, գոյնը շատ կը սիրես, բայց հիմա ի՞նչ է, քեզի ի՞նչ կու տայ, քեզի ի՞նչ կու տայ։ Ահա պիտի մեռնէիր եւ ամէն հարստութիւնը ուրիշները պիտի ուտէին։ Օգուտը ի՞նչ է, սիրելիներ, օգուտը ի՞նչ է։ Անոր համար, այո, աշխատինք, պարապ չմնանք, բայց վերջը ըսենք, այս գործերը, այս դրամները, այս հարստութիւնը ինծի կեանք կու տա՞ն։ Ինծի կեանք կու տա՞ն։ Յարութիւն կու տա՞ն ինծի։ Ոչ։ Անոր համար Յիսուսը ըսաւ, եթէ մէկը, ըսաւ, բոլոր աշխարհը շահէ, բայց իր անձը կորսնցնէ, ի՞նչ կը շահէ։ Ի՞նչ է։ Սողոմոն իմաստութիւնը կ'ըսէ, այս արեւի տակը ամէն բան պարապ է։ Կ'ըսեմ, եթէ Սողոմոնին քովը ըլլայի, հարցում կը հարցնէի։ Սողոմոն իմաստութիւն, դուն կ'ըսես, արեւին տակը ամէն բան պարապ է։ Արեւին վրան ի՞նչ կայ, բան մը կա՞յ։ Դու չես կրնար հարցնել։ Ես կ'ուզեմ հարցնել, արեւին վրայ ի՞նչ կայ, բան մը կա՞յ։ Այո, բան մը կայ։ Յիսուսը կայ։ Յիսուսը կայ։ Երկինքն է։ Եւ մեզի համար տեղ պատրաստեր է, սիրելիներ։ Անոր համար կ'ըսէ, զաւակներ, եկէք, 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 ձեզի համար պատրաստուած թագաւորութիւնը ժառանգեցէք։ Մեզի թագաւորի զաւակներ ընել կ'ուզէ։ Թագաւորութեան մէջ ապրելու համար մեզի կը կանչէ։ Անոր համար Հին Կտակարանի մէջ գրուած է, ահա բոլոր օրերու մէջ ձեռքս ձեզի կը երկնցնեմ եւ կ'ըսեմ, հոս եմ, հոս եմ, եկէք ինծի, եկէք ինծի։ Բայց մենք կ'ըսենք, ոչ, ոչ, Յիսուս, հիմա ժամանակը չէ։ Հիմա քիչ մը վայելեմ, աս երկիրը շատ գեղեցիկ է։ Աւելի դեղ առնեմ, աւելի երկար ապրիմ։ Մեռնելը ո՞վ կ'ուզէ։ Մէկը չ'ուզեր։ Ինչո՞ւ չեմ գիտեր։ Եթէ աւելի ապրիս, ալ ի՞նչ պիտի ընես։ Պիտի ծերանաս։ Ոսկերներդ պիտի ցաւի։ Ականջդ չի պիտի լսէ, աչքդ չի պիտի լսէ, թոռնիկդ պիտի գայ, մեծ մայրիկը ի՞նչպէս է պիտի ըսէ, կատակ պիտի ընէ, քեզի պիտի զարնէ, ատա պիտի զարնէ, ամէն տեղս կը ցաւի։ Ախ, օխ, պիտի ըսես, զաւակդ պիտի գայ, մայրիկը, պապը կը լռէ, կը լռէ, կը լռէ, զսպեցայ մայրիկ։ Դուն կ'ըսես, ախ, ես քեզի համար ինչեր պիտի ընեմ։ Նայ, պտոյտը կ'երթաս, չես տանիր։ Ես ալ մնացեր եմ անկիւնի քով, դուն կը մնաս տունի մէջ։ Ցաւ կը քաշես, ցաւ կը քաշես։ Փրկութիւն կը փնտռես, բայց չկայ։ Շատ անգամ շատերը կան, մեռելը կը փնտռեն, բայց չկայ։ Ինչո՞ւ շատ ապրել կ'ուզես, չեմ գիտեր։ Շատ չարչարուեցան համար։ Այո, չարչարուիմ, նորէն ալ աս երկրի մէջ մնամ։ Չերթամ։ Բայց Քրիստոսը խօսքի մէջ գրուած է, Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ. «Ինծի համար մեռնել շահ է»։ Ինչո՞ւ։ Ի՞նչ պիտի ըլլաս։ Քրիստոսին քով պիտի երթաս։ Մէկը կա՞յ այսօր երթայ այնտեղ։ Մէկը կա՞յ կ'ուզէ այսօր երթայ։ Ոչ։ Գրիգոր, լաւ կը խօսիս, բայց աս վերջին խօսքը չեղաւ։ Նայեցէք, դուք հոս ներկեցէք։ Բայց ես կ'ուզեմ այսօր երթալ։ Շատ գեղեցիկ տեղ է, սիրելիներ։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, հոգիով գացի կ'ըսէ, երրորդ երկիր գացի կ'ըսէ, դրախտի մէջ մտայ կ'ըսէ, ինչ բաներ պատրաստուած է, երկիրի մէջ մէկ հատ մը օրինակ չկայ, ինչ խօսքեր կը խօսուին, երկիրի մէջ չես կրնար խօսիլ, անոր համար կը փափաքիմ շուտով հոն ըլլալ։ Աչքերով տեսած էր։ Եթէ մենք ալ հոգեւոր աչքերով տեսնանք, ան ատեն կը փափաքինք, սիրելիներ։ Չեմ ալ այս երկիրը մեզի կը կապէ, գերութեան մէջ կը չարչարուինք եւ։ Հիմա, սիրելիներ, ի՞նչ ընենք։ Եկէք երթանք։ Ի՞նչ ընենք։ Ամէն մարդ մէկ հատ մը Աւետարան առնելով սկսի կարդալ։ Նայեցէք, Աւետարանը իմ կեանքս փոխեց։ Հիմա ինծի կ'ըսեն, Գրիգոր, լռէ, չեմ կրնար լռել։ Ինծի կ'ըսեն, Գրիգոր, ձայնդ կտրէ, չեմ կրնար կտրել։ Որովհետեւ ան համը առեր եմ մէկ անգամ։ Եթէ համը առնես, չես կրնար լռել։ Միշտ ուտել եւ հրամցնել կ'ուզես։ Ասիկա տարբեր բան մըն է։ Անոր համար ես համը առի, կը կ'աղաչեմ, որ դուք ալ այս համը առնէք, սիրելիներ։ Այո, ճաշ կայ, ճաշարաններուն առջեւէն կ'երթաս, անուշ-անուշ հոտեր կու գայ, բայց հոտը առնելով չես կրնար կշտանալ։ Պէտք է որ ուտես։ Յիսուս ըսաւ. «Իմ մարմինս կենաց հաց է, առէք եւ կերէք»։ Եղբայր, այս մէկ անգամ առ կեր։ Գիտեմ դուն հայ ես, խելացի ես։ Նորէն հայ պիտի մնաս, հոգ մի ըներ։ Բայց մէկ անգամ աս կենաց հացը առ եւ կեր։ Կարդա նայինք Սուրբ Գիրքի մէջ ինչ կայ։ Յիսուսը ինչ խօսքեր կ'ըսէ։ Որքան շատ ճանչնաս, այնքան շատ կը սիրես։ Հեռուէն ճանչնալը չ'ըլլար, սիրելիներ։ Մօտէն պիտի ճանչնաք, անոր համար Յիսուսը երկինքէն վար իջաւ մեզի ճանչնալու համար։ Հիմա պէտք է որ մենք ալ հոգիով երկինք բարձրանանք Քրիստոսի ճանչնալու համար։ Չ'ըլլար։ Շատ գործ կայ։ Ի՞նչ կ'ըսէք։ Աս աշխարհի մէջ շատ գործ կայ։ Շատ զբաղուած ենք։ Այո, շատ զբաղուած ենք, բայց ֆութպոլը եղած ատեն ամէն մարդ թելեվիզիոնին առջեւը աչքը կը բանայ։ Մարդուն ըսես, նա այս երեկոյ եկեղեցի մէջ պաշտամունք կայ, կրնաս գալ։ Ներողութիւն, շատ յոգնած եմ։ Բայց ֆութպոլը եղած ատեն չ'օգներ մարդը։ Աչքը կը բանայ, աղջիկս ջուր բեր, անուշիկս պտուղ բեր, ես կը դիտեմ, կը դիտեմ, կը դիտեմ, եկել։ Յիսուսը կը խօսիս, պապա, կ'ըսէ, պարա, պարա բաներ։ Յիսուսը մեզի ի՞նչ պիտի տայ, դրամ պիտի տայ։ Յիսուսը քեզի կեանք պիտի տայ։ Արդէն իր կեանքը տուեր է։ Եւ կ'ուզէ որ աւելի կեանք տայ։ Արի, սիրելիներ, չ'ըլլար, չի վայելեր որ հայ ըլլաս եւ Քրիստոսը մօտէն չճանչնաս։ Չ'ըլլար որ հայ որդի ըլլաս, եկեղեցի չերթաս։ Չ'ըլլար որ հայ զաւակ ըլլաս եւ տունդ մէջ աւետարան չըլլայ։ Չ'ըլլար այդպէս բան։ Ան ատեն ի՞նչ կ'ըլլայ, գիտե՞ս։ Վերջին օր մեծ հայրերդ, մեծ մայրերդ քու առջեւդ կը տնկուին, կ'ըսես. «Զաւակս, ես ինչու ջարդուեցայ, գիտե՞ս, Քրիստոսը պաշտելու համար։ Դուն ապրեցիր, բայց Քրիստոսի մոռցար, զիս ամօթով ձգեցիր»։ Ի՞նչ պիտի պատասխանես անոր։ Պատասխան կա՞յ մը։ Ոչ։ Չեմ ուզեր որ մեր նահատակներուն առջեւը ամօթով ըլլանք, սիրելիներ, ամօթով մնանք, սիրելիներ։ Անոր համար ես կ'աղօթեմ, Ես պիտի կ'աղաչեմ, աղաչելով պիտի ըսեմ, եկէք Քրիստոսի մօտէն ճանչնանք։ Եկէք միասին Քրիստոսին առջեւ երթանք։ Անիկա բարի հովիւ է, անիկա կենդանի հովիւ է, մեր Աստուածն է։ Եւ քեզի քաջութիւն կու տայ, քեզի խաղաղութիւն կու տայ, քեզի փրկութիւն կու տայ, քեզի հոգեւոր իմաստութիւն կու տայ, քեզի հանճարութիւն կու տայ, քեզի կեանք կու տայ, յաւիտենական կեանք։ Եւ ան ատեն բոլոր մարդիկները կը սիրես։ Ան ատեն թուրքն ալ կը սիրես, քիւրտն ալ կը սիրես, ուրիշներն ալ կը սիրես։ Եւ կ'ուզես, որ սէր ցցնես, սէր ցցնելով ամէն մեղքէն ժողովուրդները հեռացնես եւ Քրիստոսին մօտեցնես։ Ան ատեն Քրիստոսը ուրախ կ'ըլլայ, դուն ալ ուրախ օրերու մէջ կ'ապրիս։ Աստուած ձեզի իր թեւերէն տակ պահէ, սիրելիներ։ Շատ լաւ, շատ ազնիւ, շատ բարի մարդիկներ էք։ Ամէնքդ ալ նստեր էք ու մտիկ կ'ընէք։ Դիմացն ալ դրեր են մէկ հատ մը կարմիր ժամացոյց, որ հոստեղ խօսողը նայի ժամը քանի եղաւ։ Այնտեղ կարմիր դրեր են, հոստեղ ճերմակ։ Երկուքն ալ ես չեմ նայիր, որովհետեւ վարժութիւնս չի կայ։ Անոր համար չեմ կրնար, ժամը քանիսին սկսի, ժամը քանիսին եղաւ։ Տիկինս շատ անգամ կ'ըսեմ, երանի թէ տիկին, հայրենս զօրաւոր ըլլար։ Եւ երթայի, ախորժակով կը խօսէի, անոնք ալ ախորժակով մտիկ կ'ընէին։ Տիկինս կ'ըսէ, ոչ, ոչ, կ'ըսէ, ասչափ լաւ է։ Որովհետեւ կ'ըսէ, եթէ աւելի սորվիս, մարդիկները մուխը կը մարեցնես։ Չեմ ուզեր ձեզ ժամանակը աւելի առնել, շատ շնորհակալ եմ։ Բարի եկաք, Աստուած ձեզի հետ ըլլայ։ Ուր տեղ ըլլան ալ, ուր տեղ երթաք, ձեզի առաջնորդէ։ Ձեզի իր զօրաւոր ձեռքերը մէջ պահէ, որ հայ մնաք, քրիստոնեայ մնաք եւ հայ եւ քրիստոնեայ զաւակներ մեծցնէք։ Մենք ալ տեսնանք եւ ուրախանանք։ Եւ թշնամին, սատանան, ան ատեն պիտի նեղուի եւ պիտի ըսէ, որ աս հայ զաւակները ինչպէս քարի պէս մարդիկներ են, ժայռի պէս մարդիկներ են։ Կտրեցի, կտրեցի, բայց չվերջացան։ Բանի պէս են։ Մէկ տերեւ մը կայ, նանէ կ'ըսեն, նանէին հայերէն չեմ գիտեր ինչ է։ Նանէ, նանէ, տես։ Ուրիշ նանէ չկայ։ Դուն կը կտրես, անիկա կ'ելլայ, դուն կը կտրես, անիկա կ'ելլայ, դուն կը կտրես, անիկա։ Հայ ժողովուրդը նանէի պէս է։ Միշտ կը շատնան։ Եւ ալ շատնան, եւ բոլոր աշխարհը լեցնենք, եւ բոլոր աշխարհն ալ մարդկութիւնը մեզմէ սորվի, քրիստոնէութիւնը մեզմէ սորվի, սիրելիներ։ Ինչպէս եղբայրը ըսաւ, լոյսի որդիներ ենք, լոյսի մէջ մնանք եւ լոյսը տարածենք։ Տէրը մեզի հետ է մինչեւ վերջը։ Երգենք, երգը կ'ըսէ, ով քրիստոնեայ, լուսոյ բանակ, լոյսի բանակի մէջ ենք, սիրելիներ, տարածենք այս լոյսը խաւար աշխարհի մէջ։ Երգենք միասին։ Բոլորս ալ ոտքի ելլենք, օրհնութեան։ Գոհանանք քեզմէ, մեր երկնաւոր Հայրը, որ այսօր անգամ եւս լսեցինք քու Աւետարանին բարի լուրը։ Եւ անգամ եւս անդրադարձանք, որ դուն աշխարհին յաղթեցիր, եւ ան որ քեզի կը հաւատայ եւ քեզի կը հետեւի, ան ալ աշխարհին պիտի յաղթէ։ Եւ դուն յաղթեցիր քու սիրովդ, ոչ թէ սուրովդ։ Եւ ուրեմն մենք ալ քեզմէ սորվինք սիրել, սիրել ոչ թէ միայն մեր դրացին, հապա նաեւ մեր թշնամին։ Եւ հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Աստուծոյ սէրը եւ Սուրբ Հոգիին հաղորդակցութիւնը մեր ամէնուն հետ ըլլայ։ Ամէն։ Okay, okay, we need to come back. Anthony.